Bombe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Watukufu wa djamalifu wa Komori, ndo womba ze dua ike mdjuha wa nono, ho handza hahe Rabbal Alamin. Rombe Mnyezi Mngu kamshelewa wa nono ranyi reze fami zahanyu, heze baraka za Mnyezi Mngu ikao nde yaromba. Rimbushiliyeni idi ndjema, idi mubarak, idi ya heri, Idi el Kabir, ikao ho handza hahe Rabbal Alamin, yariswamihi ye makosa, yarisamihi ye madhambi, yariswamihi izo ikao ndo rarenda ha uka si wanadamu, haina mndru ngena ye makosa yahe, kapvatsi utsona makosa, sha Mnyezi Mngu ngudjo djaaliya uka ze ntsuku 10 zaho mwezi unu mtukufu unu, yarisamihi ye madhambi yahatru, ha ukaya ye kun fayakunu mdzima, sha tsi mwanadamu, ha uka mwanadamu tsi nde mwenye msamaha, she mwenye msamaha Mnyezi Mngu Jabbar. Mwanadamu ngodjo djuwa uka ne roho mbi ne mwananyaho, sha Mnyezi Mngu yahusamihi. Wa alaikum salam no la tiko. Mnyezi Mngu yahusamihi. Mwanadamu ngodjo djuwa uka na roho mbi na mwananyaho, kakuwaziwa Mnyezi Mngu Jabbar yahutukuzi. Salam mwana Zaina, mwana Zena Nyora. Wa alaikum salam. Idi Mubarak, les Azida de Comores, mon frère. Watukufu wa djamalifu, wa alaikum salam, ma sœur Mama Nadia. Comme d'habitude, rishelewa na idi ndjema. Wa alaikum salam, Sima wa heri nami, ikao ho handza hahe Rabbal Alamina, ngaromba Mnyezi Mngu uka si rilio pvanu si wandru wa uhuma duniani, ngaridjo kana muo riswali zindji, rirehemu owaritrendeya, riombe ze dua Mnyezi Mngu yawasamihi, yaswamihi owafu wahatru, ike ka hawontsi piya, insha Allahu, ha ukaya ye nde mdjizi wa ishe, ike ka pvasa rizambao ngwao harumwa Jannati Firdaus. Idi Mubarak, watukufu wa Komori. Watukufu, partagez le direct. Deux sujets zilo très importants. C'est pas possible. Ndatsuambiyo tsungu para. Arrête de m'appeler. Je suis en direct. Ngami en direct, mkana baraka, ma sœur. Ngami en direct. Wa alaikum salam, Houda Louva. Partagez le direct, s'il vous plaît. J'aimerais que nyi wandru ikao ndo mwasa mwandjiya pvo mpartage. Ha ukaya inu direct ikao ze sujets zo mbili, sujets zilo très importants, ikao zidjo udungana na conseil, ikao conseil yo ngarinika wandru ikao karidja lemewa wanika ze conseil, ha ukaya depuis là jusqu'à maintenant, wanadamu kwatsuelewa haswa haswa nda nyi wanawashe. Watukufu, ngamina deux sujets. Sujet ya mwando, mndru mbaba ikao yalola mwanamshe, mndru wa mararu, ngasina 2 ans rangu yamlola. Ikao mwanamshe uwo apvasa nde yalona 23 ans. Ye mbaba ngena 56 ans. Ye mbaba ngena 56 ans. E mwanamshe ngena 23 ans. Ngedjuma umtabisha na umrenda nayi yamwambo ukaya ntsuzaya raha ndami nawe, ha ukaya heni wakati udjo urenga grossesse, ngodjo tlawa wende zaho baanda ngami mndru mduhazi. Subhanallah. 2 ans yalole mwanamshe hatru. Kufuru na dola uso. Makalima mayi yatsona hata mradi. Makalima ya shibungufu. Makalima ya shiujewiri. Kursu ngeheyao ha bayana mashaka. Kursu ketsufanyiwa wakati kawe e mwanamshe ngena besoin. Ye mbaba ngedjuma umtabisha na umrenda nayi. Wa alaikum salam, Mari Madi. Izo zontsi piya, bahari ngena nationalité. Ngutabishe mwanamshe hatru, ngumsimbuo, hende hata mwanamshe amwambiya ya ukaya, vaut mieux unike ze twalaka zahangu nende zangu, hau unifunguwe ba ndjaka udjuwa ya ukaya mndru hama ndawe usauza yo wana haho, huka hudja dje unilole, unirende jouet. Partagez le direct, s'il vous plaît. Ça fait mal, oui, parole, action. Ikao nganyi yapvo mbuwe matso. Ngamnangaliyao. Na nyi kaka mtsi content mtsodjo lawa harumwa direct yahangu mwende zanyu. Ngamwone ndziro ho partager. Vraiment, mi wona bizarre swafi. Ho partager, kutsilwa mapesa. Kutsurengiwa mapesa. Kutsu, iyo tsi swadaka uyitowao. Oui, Fauza Said Madi. Sha ngampartageo pour que wanadamu wadje waishiye ili wa change. Mrende ha ma poupée, mkatsi ngamtsungu nangali. Ketsina hata maana. Amdjukani nde mafani, iyo tsi, iyo ntsu make mdru respect. Ngamwambiani réalité. Mi ndjabuwa page ya djo hamba ukaya ngamina besoin page yahangu idjaye wandru. Ngamdjuka ulipvwa, ndjabuwa page. Ndjabuwa ni YouTube, ni page ndjabuwa. Ndjabuwa. Tsenu Facebook yangu simple. No kantsi ngamrongoo, tsiwono wandru wandjiya ngwani suiveo, na ngwaono ndziro ho partager, vaut mieux walawe harumwa direct. Ngiyo na mana hindri. Hatura mungalo, non, c'est la vérité. Leo tsi usiku wa hausiu. Sha iyo ndo ukweli, ça fait mal. Hukantsi ngonishiliyo, yapvo ngawe intéressé. Kutsiswa ne makaliboshi. Partager ye direct wandru wandji wa recevoir. Ili zi wandru wontsi pia eka ramba mpartager. Oui, je suis calme, mwandzani wangu Salma. Ndapvo randzu wanadamu wadje waishiye. Leo ka ukantsi urongoa wakati waho ngoishiyo. 1 heure de temps ni babu haho. Yapvo ndapvo ulo intéressé. Kutsi intéressé, lawa utsishiye wende zaho. Hauka kapvatsi swa forcé. Sha ho partager, c'est très important. Ili wandru wadjina waone ya ukaya ngapvo ndrongoo zambwao irende raishiye. Laanla kartsidjo zifanya. Désolé, eka itsoka mu vexé ha. Baada tsabiani, ntsimwambiani mpartager ngamtsaho samaha. Haukaya mi tsandza nivundze mdru mwo. Sha ho encourager mwanadamu ndo wakati ka uhundjia, izo namba ngizo intéressé usoni mwaho. Upare mdru wadjina yadje tsena. Désolé, watukufu, eka itsoka ili narongoa mdéranger, ntabia uka c'est pas mon objectif. Objectif yangu tsu déranger mdru ye roho, tsu vexer mdru, mdru ya déranger, usiku hama leo usiku mtukufu. Sha, iyo eka tsamba helilo parce que ngarandzao, wandru henu udjo ishiya, neni akana initiative na fikira ndza yazifanye, yatsizifanye watukufu. Watukufu, merci Muni, wahera, bonne fête de l'Eid. Watukufu, ngarendao harumwa ze message. Tsina upara mbia mdru ya partage, atsi partage. Apvanyi nde mwono maswila. Sheheni mdru ikao udjo kantsi apvo unishiliyo. Eke makalima hangu. Eka katsundeya. Eka katsundeya. Eka mdru yadja kantsi apvo yanishile yandeye. Je suis d'accord yabaki yadondeya. Sha eka mdru ngukontsi yapvo yaishiye. Izo namba ba ngazimbaliyao. Nge contente. Eka kadja partage, je suis pas d'accord avec. Watukufu, ngarendao harumwa message. Ye mbaba weyi halola mwanamshe hatru ikao, ye mwanamshe rangu siku ya mlola, hakana 21 ans. Ye mwanamshe hakana 21 ans. Ye mbaba woyi ngena 53, 56. Ikao rangu siku ya mlola ngasina 2 ans. Ho mwandoni wa mbaba hamwambie mwanamshe yende ya planishe. Ye mwanamshe hamba ntsina udjuwa kuplanisha. Finalement mbaba eka ngondo hosoma ula mdrumshe hahe, hakaudo tria préservatif. Iyo ndiyo yakaudo rumile mdrumshe. Ye mutru ha déranger ha, hende hata heli ze ndrongoo ziliyo. Ika obligé mwanamshe waye. Baada ngasina 2 ans. Yamwambie mbaba yamfunguwe, ba yeye ngena besoin ya lolwa yazaye. Ye initiative mbaba we yayirenga. Na we mbaba ulo Marseille. Ngwambie mwanamshe ya ukaya katsina besoin yazaye, be eka hazaya nde naye, sûr et certain, e mwanamshe ngudjo tlawa yende zahe yamrentsi. Baada nge mdru mduhazi. Ngaridjo hudja dje mrongozeni la plupart nyanyu wa baba. Ngaridjo hudja dje mrongozeni. Deuxième sujet watukufu. Mwanamshe ikao waduhe ya pvanu. Wa Idi Mubaraka Mafia. Uhamba ukaya ngamdjo tushe. Ngaridjo utushe. Ngaridjo urenga. Ngaridjo usasanya. Na mzingare ndrwandrwa umahanyu. Eka wadja hunu karina wapva nafasi. Subhanallah. Reheya pvanu ruwalanse ya message wanashe wane makati wabwaze hanywa. Wakaurapvihi mapvidje. Nusu ya huwa na washe wanu. Wasa wadjendesa hawazi, na pvo waishiya ya ukaya, haina mwanamshe udjo uheya pvanu, udjo henda hata hatsuwa ze nguo, 2023, wakati kaura disorongoa rangu 2017, 2018, 2019, Wa alaikum salam, papa Laisam. Ce qui fait mal, watukufu, ndo ukaya rangu 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, hata 2023, rambia bo wanaswaha. Namdjifahamishe ndo ukana baraka. Yeka mwanamme hahubilisishe ani esprit, hahwambia utsuwe ze nguo, baanda kuna ushinda uziye, fanye mbidi ya mbwani utsatsaze ze suraya. Watukufu, yo nde deuxième sujet nde wanashe hatru, wado hamba ngaridjo utushe, ngaridjo urenga, eka wadja Komori ngaridjo uwatushe. Mdzima harumwa wo hatsuwa ze nguo. Mdzima harumwa wo hatushewa. Baanda hatushewa, hadjitushe, sha kadjatushewa. Wakati kao ndaye waye, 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 nde yaheya harumwa ze mimbar, yatsuwa ze nguo, yabuliya djimbo, yapvaya bodi, yandiso zina, hatsuwe bodi, hatsuwe soutien, hatsuwe slip. Au lieu ya utsatsaze wazi, ya utsatsaze ze suraya, nguoneshe ukaya mi ndo ula nahamba ngaridjo utushe. Mi ndo ula nahamba ngaridjo uwarenga. Mi ndo ula nahamba ukaya ngaridjo rongoa ndro mahanyu. Ngaridjo hudja djo rongoze mwanamshe urongoze no wanashe wandru wadjina, subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu yarinike mwiso mwema. Watukufu wa Jamalifu, ngarendao harumwa ze sujet zahatru. Ndo mwambiani ya ukaya Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu yarinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu yarongezeze roho bo wanashe hangu. Ngam amini ya ukaya, je suis là pour vous. Je suis pas là pour les fantômes. Je suis pas là pour les djinns. Je suis là pour mes sœurs comoriennes. Je suis là pour mes mamans comoriennes. Et je suis là pour les jeunes comoriens. Et je suis là pour les papas et les papis comoriens. Watukufu, Idi Mubarak. Nguna djalo o usiku wa leo. Usiku mtukufu wa leo. No usiku wa maudu ikao mtukufu wa Idi djo kao uswali iho Komori. Mnyezi Mungu adjaanlie nyi wanashe hangu. Mdjwende hata mwishe video yahangu yinu. Mkane roho za imani. Na usubirifu. Bonne fête, mon frère Aboubacar Madi. Na ani, mkane mbangu kuhambwa. Ani likebesheleya. Watukufu, ngamdjio harumwa e sujet yahe mwanamshe hatru. Ikao, hapvamwa haha exagéré. Ikao karitsu mbapvara nasi ngarimrespecteo. Mwanamshe hatru ikao, ohawo ikao bidi wamtwe mbinguni. Hauka ze famille zahatru ndo wangamizo wanashe hatru. Ngamdjuo e sujet yahe mwanamshe ikao haheya pvanu mwaha djana. Ngaridjo urengwa ndro mahanyu. Odja hunu ngaridjo uwarenga. Odja hunu ngaridjo uwatushe. Niridi niambiye famille yahahe. Ya ukaya mwana hanyu ya waswili harumwa daraja yahe linu. Bonjour ma sœur Dulia, désolé, ba djana hunipara ndja hurenga, ngaridjo uparana leo kasitimizi pvanu inshallah. Nimwambiye famille yahahe, ya ukaya mwana hanyu emana yenda hata ya tombe ba, ndapvo makalima wakauyamba ukaya ngaridjo uwarenga, ngaridjo utushe, izo nyambamba, nyi udjuwa nyambamba. Ndawala na wasi walo na ze 11 ans, 12 ans, 13 ans, 14 ans, 15 ans, walo Komori, warengao wa makatikati, warengao o wanadamu ikao wandzao mapesa. Watso udjifikira kangwa uwatiti. Ikao mwana ulo na 13 ans, 14 ans Komori, iyo na rizito wo ho fikirani hatru ya ukaya wao kwatsi ma mineurs, ngwao ma mineurs âge. Sha kwatsi ma mineurs ze wazi zahao, kwatsi ma mineurs ze forme zahao, kwatsi ma mineurs ze ankili zahao. Haukaya o wana walo na 12 ans, 13 ans, 14 ans Komori wao ngwapvuwao mwaha. Wao ngwa affronter wandru wararu hata wane. Ngamonao mwana ulo na 12 ans, 13 ans Komori, 15 ans. Ngusubutu yambia wanaume na mdji wararu na mdji wane. Watukufu, ngamdjo harumwa e message yahangu. Nirongoze ye motro woyi yakaudo hamba ngaridjo urenga eka wandru mahanyu wadja Komori. Ngaridjo watushe eka wadja hunu. Watsukana hata matswandzi. Horongowa. Ze famiyi zahao zawaona. Ne midji yahao wawaona. Watsuwarenga wawatria mbenguni, sha wawarantsi wabuliya omtelele. Apvasa rizambao, wasa wadjitushe sha ngwadjatushewa. Namnadje watukufu. Mwanamshe mdzima harumwa wanawashe ikao wafanya video zindji, ikao wazilansa harumwa réseaux sociaux, ya upike owandru washe hau wanawashe hama nda walo hunu Farantsa, hawambiya uka owandru wa umahanyu wodja hunu ngaridjo uwarenga, owandru wa umahanyu wodja hunu ngaridjo utushe, owandru wa umahanyu wodja hunu ngaridjo wazamba mwishiya piya. Ngasina mwanamshe hatru mdzima, ikao yo urishiya. Ye tsi mwandzani wangu. Hauka mi kaduka mwandzani wa mshamfu. Utso udjisitiri zungu zahe. Nandzo nimwambiye ya ukaya. Tsiparo mlasi ya message. Baanda nge motro mtiti. Haheya pvanu hakamba ngaridjo utushe. Ngaridjo uwarenga. Ngaridjo uzisasanya. Actuellement, au lieu ya upenser ya ukaya, ye ma je viens wadja hoka ye video mwanamshe we yaifanya. Sûr et certain, inu haka uyere ya je viens. Sûr oui, inu hayere ya je viens. Haukaya hahimi, huntsudjwa hula dodani ha mdzadze hahe. Sha osalo ngapvo ze canapé, na carreau, hasipvala hantsi téléphone, habuliya musique. Habuliya musique. Hahimi ya Latwif. Handiso zina. Hatowa ye body baanda hapvaya body ya buha na slip ya sringi na soutif. Handiso tsuwe body. Shenga nguziniyo ola ikao nde yadjoka umtushe. Hasi yapvo hazini, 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 hatowe soutien. Baanda hatowe soutien ilembeleya, hakantsi ngudongo ntra shenga, subhanallah. Ngutruliyo nshenga yonese mwanamme djau, haukaya iyo video yafanya yakawere ya mndru. Iyo video yafanya yakawere ya mndru. Iyo tsi video ukaya wandru waparana appel, non. Haheya ngudongo fanya djau. Yo kantsi. Hazini, haro mhono dingoni hatowe soutien yontsi piya. Haivurizo pvontsi habuwa. Ya Latwif. Hasipvala haso pvontsi hatowe slip. Wakati la halala. Ngudongo djikomeya na udjiremaya ya Latwif. Subhanallah. Ya Rabbi. Bo Mnyezi Mungu, ridjaanlie usiku mtukufu wa leo. Ridjaanlie usiku mtukufu wa leo ni Arafa ya usiku wa djana. Ya Rabbi, urengeze akili yaho wanashe wahatru. Ye akili zahao zikentsi ho zoloni. Wake harumwa mba indru ko hamba usitirifu. Heni mwanamshe udjo usubilwa baada kamna ushinda mziye. Na mwambiye meze shonga zipasi za heze hawara zahanyu. Ya ukaya chéri, ngamhupvesheyo sha ntsudji filme wo uso. Badi nyi, subhanallah. Ye mwanamshe woyi, woyi ntsoka uziona. Ye mwanamshe woyi ntsoka uziona. Ye makalima kaudomba uka ngaridjo warenga wandru wa umahanyu. Wodja hunu ngaridjo warenga. Wodja hunu ngaridjo utushe. Zinu ntsoka uziona. Wami, ntsoka uziona ukaya, e mzade we ngudjo paro tsuhengu. Ye motro we ngudjo paro wahilwa. Tsoyi hawahilwa. Ho wahilwa kutsona ya ukaya ngapvo mabani haho wendji bo. Watsulwa ze nguo. Haurenge ziungo zaho waireye wanaume. Ikao kapvatsi garantie ya ukaya, même nde mndru mma mndru, ibidi mndru ya mu éviter. Ye mndru mma mndru, ibidi mndru ya mu éviter. Ibidi mndru ya djifahamishe. Ngerambe hawara mafitsi. Pvo le daba la mwanamme yahwambiya umfanyiye video ya ushamfu. Kutsufanya wa filme ye Burundi basi wamwereya, baada kuna ushinda uziya. Sha ngodji filme, udo hime, uhime hule udo zina, na nshenga, na système, na udo djitsihitsa, uhezeze surwa ya zahaho. Na we haina usiku ngo isho twira muyo uzamba, wanashe wahangu, na mfahamu, be mavampire ngao mendji, wanaume wa Komori, ye objectif yahawo, nizo we wandzao, ngwandzao, wamtsuweni ze nguo, warenge ze video, wado partage dawo ne ma copains, wado partage dawo no wandru hawo. Ngoni we ndo la mwanamshe lamba ngaridjo utushe, we ndo la mwanamshe lamba ngaridjo ufanya, we ndo la mwanamshe lamba ngaridjo rongoa wandru mahanyu. Tsoyi sa tsi mwahi, havi ha video ya hawazi. Wanashe wahangu. Haina usiku ngari mwambiyoni, djimba yo mwambiyani. Si umwambiyani haina wakati ukana mfahamu. Mtsikubali. Mtsishe lacune. Ye mwanamme udjoka uhandza natsuhambie umpveshe video ya ushafu. Ye mwanamme udjoka handza natsuhambie buwa niwone. Yeka hwende hata husubilwa ni shetwani. He 20 euros ne 10 euros yadjwamba nguhupvesheyo. Pvehe Burundi bahi utsatsaze ze sura ya. Mi ntsolo pvanu mli hitima. Ipvanu nganyi wema. Ya Latwif. Ngarandzo ye famiyi yahe mna mwanamshe we. Wende wambiye mwana hawo. Ye mwanamme wampveshe video inu ndo wanaume wanu ndo wa correctionner. Hauka lo mwanamshe. Baanda hatlawe ye ankili yahahe. Ye ankili yahe kayitsi ndjema. Hababaisiwa. Djumwa utsufanya mafitsi ya zina. Na ushafu. Yorenga video yahahe hau foto hunika confiance. Utsirenge mpartage bo wandza shonga. Ba nganyina no sho hanyu. Nganyina no mahanyu. Mimi apvasi wanawashe ntsuwarongoza kwa mrongozo nyi wanaume ndo huzimiha. Ntsuna tamba imani. Ntsuna tamba luko hamba hikima. Ntsuko were waze video zo wanadamu wana ze hitima. Waloneza hawa zitsuna hata limite. Mrenge mpartage. Halafu mi ce qui me fait mal bo mna mwanamshe wewe. Ngurambwa usiku wa hiyarma, wabarizie Facebook, wayirenga yaka yahaho. Ngaridjo utushe, ngaridjo utushe. Ngaridjo warenga udja Komori. Wandru wa mahanyu ka ngamdja zingara udja hunu ngaridjo warenga. Ngweshele makalima yawo. Hurudi hufanya na zasa ya hurongoa tsena, hulanse mapiki. Hukubali, kudjaaliwa ya ukaya pvanu twiramu, djimba, wo uneshelezeza, wo urambia ukaya hewe, yeka hwende hata ngofanyo video ya ushafu, were ye ishonga ipasisha hawara haho, ba ya ze sura ya utsidjipvenuwe. Woiga, woiyamba ngaridjo utushe, ngaridjo warenga, odja hunu ngaridjo ujere. Subhanallah, wawe, wawe, idjo mkinisha ka inu hitima. Baanda huka ufanya ye video ya ushafu yahaho, kudja kantsi wadjimaîtriser, waka tranquille, waona uka ze nkazi rendwa, hau baanda ngofanya video, wabaya ze sura zahaho, sha uhimi ngo zinu pia udo endjeze ze sura ya, udo pvenuwe sura ya, utsondze miomo, wende hata uhime, urentse telefoni, ulale harumwa e karo, udjitsaraze, udo renge maya ufanya hazi, subhanallah. Subhanallah. Wanashe hangu. Ngamdjoka wendji wahanyu ze esprit zahanyu. Hama je sais pas quoi dire. Hama ze esprit zahanyu zilaluha. Ngaridjo pvanu rimnikani conseil. Ye ntswabili mfanya ndziro hanizo. Ngaridjo pvanu ridja rimwelezani. Ye ntswabili mkubali turamu hau baibu. Kuma udjoka ukubali turamu buka ya nipvesheye. Mwambe turamu ntsuhupvesheya. Ba kapvatsi uaminifu. Ngunu rambiwa wanawashe uka ba ikidwa ndo mahanyu wondjiani ze telefoni, harumwa e mafuko yahanyu na nyi nganyi hawazi, na mwambiye warentsi ze telefoni hule. Shi mna mwanamshe woyi yahundre, yaani, bese ngudjini kukaya, nge mwema, ngawe mwema na hindri. Ngudjini kuka ngawe na forme, forme ilo ndaho. Ngudjini kuka ngawe na sura ndjema, sura ndjema ilo ndaho. Ngamfanye zingo zangu nimpvesheye, ba ngamdjo mba ibwe mwanamme woyi. N'importe quoi. Wanaume watsona hata mba ubinadamu. Watsodjuwa ko wanashe hatru wabidi wasitiri ndasi. Watsodjuwa ko wanashe hatru wabidi wawandze ndasi. Sha ridjihantsi ko objectif yahatru, o wanashe hatru ruwabaibu, hasibabu ndo umanga. Veke, no umanga utsona hata mradi, na wendji wahao wanondwa lona séjour, wasihe Komori wende wabaibu wanashe hatru, wawatsweze nguo, wadje hunu, nipvesheye ba ngamdjo dja ndjeni hulole, n'importe quoi. Na mletse upeo bo wanaume makaseti. Mletse ulaba no ujinga, mrespecte wanashe hanyu. Ndugu djuwa baibu mwanamshe mwele, mwanamshe harenge confiance totale. Ya ukaya amwele be ude mdru hangu. Ngamdjo ntsi ka nganyi Komori wanaume walo Farantsa ngwamwandzaoni. Wo ngwandzao ziungo zahanyu wamsaliseni. Sho kwatsi hata mahaba nanyi. Kwatsu mwandzani. Ngwandzao heni usiku udjo, ye udjo dja vacances. Wamrengeni wambeni harumwa ze loteli. Wado mlani heli nyi mwandzao, heli wandzao. Kamkaradi bo wanashe hangu mwandjia mbanki nondo hukana baraka. Mnyezi Mungu adjaaliye ko usiku wa leo, mtukufu wa leo, no usiku wa ho, usiku wa Arafa, usiku wa djana, mshele ntswaidi inu, Mnyezi Mungu adjaaliye ike mdji ya akili. Mtsuvumbwe ze video zapvira. Ngamombo Mnyezi Mungu ka ze video ye, e video yahangu ya leo. Haina mwanamshe mkomori udjo wishiya, yandjiye ya akili, yambe ukaya ntsina uparo ufanya video ya ushamfu, na ere ya mwanamme. Insha Allahu ya Rabbi. Wanashe hangu, ziwazi zahanyu zontsi pia ngizo sur Google. Mwehenda sur internet ngamziparisao zontsi pia. Wanashe hatru watsuha ze nguo depuis longtemps. Ze nguo, ze wazi zahawo, za enregistré wa sur Google. Pourquoi mtsondje ankili? Na mkera de nyi wanadamu mlo yapvo. Mwende mwandje Google, mwandzihe porno comorien. Ngamdjo wona wanashe wontsi pia wadjitswa ze nguo rangu à l'époque jusqu'à maintenant. Ba iyo ndo wakati mdjo ndji ankili. Iyo ndo wakati mdjo uyelewa. Ka pvanu ngaridjimenyao, ngaridjisaliseo, c'est pas normal. Untsi ubinadamu. Na mkira du bwana sho kubabese pvanu, hama mbayi ani ze esprit zanyu katsuelewa. Muholele wa sumu. Katsuelewa ze esprit zanyu. E pvanu nyi wishiya hunu, zifutshiya hunu. Heye. Ya Rabbi, inu hadisi hindri. Imna mwanamshe woyi, woyi ntsoka sûr ka ngudjo tomber harimwa piège. J'étais sûr. Tsika sûr. Sabu hindri namba, yende yahime, yabuwe, yadore maya, na uzina, na uzigare mabele, ngwere yondo, bo mwa, busunga ipasi. Tu vas envoyer à qui de confiance? Umbeshe zungu zaho, mwanamshe hangu. Ya Latwif. Na mdji ankili bo wanaume walo manga wendji wangwandzo wado na wazi. Kamkaradhi mwandjiya ba ngapvo ze site zahe Mafrika. Ngapvo ze site zaho wazungu. Ze porno izo ngizo yapvo. Eka nganyina besoin mwone wazi. Wandra ubali he matso. Mwenda mwandjiya harimwa ze site porno. Mwazi télécharger. Mwarantsuho bayi bo wanashe hatru. Mwarantsuho manipuler. S'il vous plaît. Kamtsina za urenda sha ndo ukaya ukentsi pvanu, uone mwanamshe, ulo Komori nge mwema, nge mdru wa mararu, nge motro, salut, ça va, tu vas bien? En tout cas, ngamdjo kodja Komori vacances. Na pvala zila ndrabo la tsi mdru na kartasi, na pvala zila ndrabo la mdru na récépissé. Utsidjibwa nawe, yapvo ngodjo fanya unere mna photo, be wana zungo zaho wani plaise, je te jure. Ani, ezungu, we mwema, pvala kudja, pvala zile pegwa zo mwadaye, amdjo dja iho mwahani. Olewa, angalia amdjo utuna 50 euros maudu. Zila nde zikaso wanashe hatru. 50 euros, ba hatuna 50 euros. Ngodjo eli nuhandza hao. Bidi unidjivize kwa. Hatso nipveshe ya ntsohuna mbapvi zungu, subhanallah. Ya Latwif. Pvahe sho nga ipasi sha mdru mzade, katsuyelewa ya ukaya, woyi ngwandzo zungo zahangu za bari. E wanawashe wanga wabalansewa harumwa réseaux sociaux. Wanawashe washeo. Wakana wandru waume. Wapvo harumwa, ani, walo na responsabilité. Wapvo harumwa midji. Wendji wahawo watsuha ze nguo. Wendji wahawo watsuha ze nguo. E nyinyi ngamwona ukaya ye aula. Bwanashe hangu, mbaki heli no mdo baibulwa ni malaba ya wanaume, wado menyani ze esprit, muwaeleze zungo zahanyu haina mwaha. Na mwangalie we ngaridjo utoshe. Vas-y. Heya wambe tsena ngaridjo utoshe. Kuna usubuti. Ngaridjo warenga odja hunu. Kuna usubuti. Wandru wamanyo udja hunu Komori ngaridjo ujele, kamna usubuti. Sha mdo heya ngaridjo utoshe, ngaridjo warenga, kudja panse bo mwanamshe wewe, ya ukaya pvala wewe hudjisisa harumwa piège. Heli uhamba ngodjo tushe, ika obligatoire wanaume wa Komoro wendji, wahukaze jumelle. Finalement tsawo hudja hudjitushe, kudja kantsi wafikiri wahuzaya. Sha na zihundre famille yaho, hauka ye famille yaho, ika ubidi wahujere, depuis le jour que tu as monté dans le réseau, udo amba ngaridjo utoshe, ngaridjo warenga, ngaridjo wasisa, kana wapva nafasi, modja huna ro mahanyu, ngaridjo urenga, hudja uheya, wawe, hudjifanyia video wawe, uheya yapvo, huzini, huzini, hubuwa ye mipira yahaho, husi yapvo, hubarara, hulala harumwa ye karo, ngodo ngoibuwa, na utremaya, na utowa, husi yapvo, ngodo ngoheza ze suraya, huduwa za kabala mwaha djana, hudisi ye réseaux sociaux, hubabaisa owa Komori, ha makalima mayi mwayamba, dans le réseau, ngaridjo utoshe, ngaridjo ufanya djau, karina uwapva nafasi, wandru wamanyo hidja ngaridjo urenga, kudja shinda wadjimaîtriser ya ukaya. Haini mwanamme udjo udja yapvo, uwo ngudjo dja yahutushe baanda hutowa zibwi, tsawe hudja hahutushe, hudjihundru hutsuwa ze nguo zahaho, pvwatsina utsatsaza ze suraya, pvwatsina utsatsaza ze sura zaho, huzipveha, hupveshiya mwanamme, e mwanamme hadja pvo, hahubenuwa, hahubenuwa harumwa réseaux sociaux. Ye video yahaho ngiyo dans le réseau, ngezunguliyao, djana dje leo dje, pourquoi nyi famille zahatru mtso réveiller, mwadjihantsi ya ukaya, ngamtsongo bako malaoni hanyu, bo wababa, bo wadzadze, zankili zanyu kamtsujoro wanashe hatru, walo Komori, watsutimizi âge, watsongo ukantsi wopvwa mwaha. Ze bandi mabulwa ngole wo mdzadze nge dahoni, ye mwana hahe mtiti, ulo na 11 ans, hau ulo na 12 ans, hau ulo na 16 ans, 17 ans, habaliya, hafanya course, hadjo dahoni, hahulu ze nguo yandzao, na pvala wo tsi ndo wamnika izo zontsi piya. Idi Mubaraka Mohamed Mana, izo nyontsi piya ngamziona wadzadze ngamdazao. Mwono kawo itsoyi hadja pvanu kadja ishiya, kadjaonekana usiku ngarizamba usi uzamba. Si uzirongoa wanasho hangu, s'il vous plaît. Ne me donne pas confiance, moi, Thuram. Umimi rangu tsinika uaminifu. Utsono ka Thuram wende udungo wanilwa na washi. Yapvo kahana beni mwere foto la wazi. Wallahi kana uni publier. Utsini amini mimi nzamba urangu ngera be mdru mdru wa djina. Mimi nihimo pvanu no ziwana. Utsini amini ngera be mdru wa djina. Wanasho hangu na mdji yanki ndo hukana baraka. Ba haina mwanamshe yafanya video ya utshafu yere mwanamme, pvale mwanamme hamba ngu mwandzo. Idi Mubaraka Mohamed Mana, mon frère. Pvale mwanamme hamba ngu mwandzo. Ngamhandzo chéri. Je t'aime bébé. Ngamdjo dja Komori ndje nihuone. Ngamdjo dja vacances. Sabu ngodjo kovuna mtsongo hona tabirini. Nona la ntsuhundra ruku. Ngwawo rohoni hangu. Tsi excité ha. Ndjo hutsaha. Nihuone mbapvi. Boshe. Fanya mna video ba mtsongo hureve. Zila piya ngwandzo ya hubaibu bosho nga ipasi, upvehe ziungo zahaho, ya ndo niko wananya wa dona ya ukaya, wo indola ya hamba ngamdjo utushe, wo indola ya hamba ngadjo rongoa ndo mahanyu ya Latwif, wanasho hangu na mdji yanki ndo hukana baraka, na mrentsi wa ujinga, no ulaba, wa udonika wandru ika walo à loin, à distance, confiance. Mtsirinike sirilo manga confiance. Hauka sirilo manga la plupart isi mazababi. Rindjiya upeu na roho mbi ya shahawa randzo ndo mtswani ze nguo. Randzo ndo mtswani ze nguo. Watoto hamada wala piya ka ubidi, wadore ngwa opvoho polisi udore mwambuliyo hata. Wadungo ukantsi nusu ku video za utshafu, video za utshafu. Mwanamshe hama ndo imoto hama ndo yahe pvanu, ya barizi réseaux sociaux, ya ritlarma mbalbala, ila mwaha djana, yaheye, mraone emna nyandronga, we mna nyantsuwo yahime. Ngaridjo utushe, ngaridjo utushe, we hidja ngaridjo urenga, iko ndo manyu yadja kana pva nafasi, yapvo na muagir. Finalement, tso ikadja pense conséquence. Kadjaone conséquence, ngamuamini ke video ila, kadjaifanyia mdru ulo Komori. Ila haifanyia mdru ulo manga. Halafu ngarimwambia nyinyi wadzadze. Mtsidje mdo kana wana hanyu walo na ze 11 ans ne ze 12 ans. Mdodja mwanika confiance. Wana hanyu wendji walo iho Komori. Walo na 11 ans, 12 ans. Wao déjà ngwatsongo ufanya. Déjà wasa duba rimwe piège. Ngono motro ngofikiri ka pvala nge mdrumshe. Na pvala nge hula ngutsongo pvamaha. Nge hula ngutsongo gérer wanaume wararu na wanaume wane. Maudu zidje mwana hangu haviolewa. E mwana hangu harengwa ni n'importe quoi. Ritsomwelezani, rimwelezani, rimwelezani, ribabuha, ribabuha, rirongowa, haina wakati, na mfahamu, na mwesheleye, mtsikubali, mhenu siku. Tsi nde yawo ibahi. Omwezi unu harumwa video zatimizi 10, 20 za wanawashe wa nyumeni. Naziona na erewazo. She mana nirongowa woyi, ndo ukaya woyi ni mna groupe hahe. Waka wabarize réseaux sociaux ngaridjo utushe. Wandru wa mahanyu ka ngamdjawa, ngaridjo warenga. Wodja hunu ngaridjo utushe. Iyo nde mana nifanya video ndapvo motro woyi ya wahilwa. Haukaya tsikana yakini, ya ukaya, ye motro woyi heli yahundra namna, yahe ya pvanu ya ribarizi, yahe ya pvanu ngaridjo utushe, na wi motro mtiti. Wallahi ngudjo bahatishiwa. So yi hende hadjitushe wayi. Au lieu ya udjisitiri hende hakantsi, handjo fukoni ha mdzadze hahe, hondani ha mdzadze hahe, ngaroneze canapé ya ukaya ye kadjalolwa, hula tsi ndani hahe. Yahentse telefoni, yahime, halafu eli mona, subhanallah, hafanya hama des essais. Eze essais zikadje. Hafanya hama des essais. Hende hasi yapvo. Harenge mna body, ngaridjo amba ila robe de nuit ya mbili, ou je sais pas. Hasi yapvo havaya, hareme mna soutif wa excitante. Excitation. Harenge mna soutif, havaya, hasere, harenge mna body, Hatli ya djao, halafu mna bodi habuwa, mndru nguono rangu pvanu, ani pour un excité. Hata hawaswili harumwa emapvadja. Halafu emna bodi waswili harumwa emapvadja, nguono ani ye siringi blanc. Subhanallah. Wakati la hapoze téléphone. Hopoze téléphone, hahimi habula miziki. Dansa sexy. Subhanallah. Dansa sexy. Tsenga. Hatowe bodi. Hotowe bodi. Haheza. Subhanallah. Hatsililiya. Hatsuwa ntsenga. Ya Latwif, ya Rabbi. O usiku mtukufu wa leo bo Mnyezi Mungu, djaaliya wanashe hatru, walo Komori, no walo Farantsa, no walo Senegali, no walo Tunisie, hauka wanashe wa Komori, rangu walo Senegali, rangu walo Tunisie, rangu walo Maroc, rangu walo Komori, wontsi piya watsuha zangu la plupart yahao. Wontsi piya watsuha zangu harumwa emidji kaudo waliyo. Bo Mnyezi Mungu, ngarihuombao, s'il vous plaît. Owanashe hatru wandjiye ankili. Owanashe hatru ze roho zahao zikinaye. Owanashe hatru watsikubali waisha lakini. Owanashe hatru watsikubali wababaisiwa ni wanaume. Heni udjo ambilwa yambe ntsufanya. Subhanallah. Finalement yatowe slipo na pvala ngudjipvenuo ze surwaya. Yende yalale harumwa e tapis ya baraze. Hari pvala ngu mwexcité ya dorongo mhono ne maya yetru yo moni na utowa. Ya Rabbi. Ipvanu wanu kwatsuishiya izo rambawo. Ipvanu kamtsuyelewa. Ipvanu nganyi wawade. Ipvanu kamtsi wema. Ipvanu wanawashe wanga mwaona watsula zenguo wandru hukana baraka. Hauka karamba mkane shonga. Hauka karamba mkane shonga, pvo ngamdjo uzidi. Na si ngarandzo mbone. Ya Rabbi. Subhanallah. Wanashe wangu namdjiye ankili, s'il vous plaît. Namwelewe. Namkiradhi mkane mbari kwamba uaminifu na subra. Ya Rabbi. Wanu warende, depuis, ritsogo mwambiyani ukaya hewe, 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 mdru natsinike mdru aminifu, ba ike nde mdrumme haho, udjo umwandza, hau yahwandza, hau yahufanya tout ce qu'il faut, utsuende hata umnika uaminifu, ba ike handjiyo ndani, handjiyo fukoni, na telefoni, mwambiye. Subhanallah. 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 Ya Rabbi. Djaaliya wanashe hatru. Ya Rabbi. Ngamhuombo bo Mnyezi Mngu Jabbar. Djaaliya wanashe hatru wa Komori, wandjiye ankili, rangu âge de 11 ans, hata 12 ans, hata 13 ans, jusqu'à 30 ans, jusqu'à 40 ans, jusqu'à 50 ans, wandjiye ankili, ya ukaya mwanamme, mdru kamnika uaminifu, wa foto la hawazi, hau video ya hawazi, be wanashe hatru wendji, watsuha ze nguo, ze video za wazi zaungizwa mwe réseaux sociaux, mdjiye ankili ya Rabbi, Mnyezi Mngu rinike sitara, bo wanashe wanu shetwani nguwashindo, wakubali wababaisiwa, hasibabu 20 euros na 10 euros, so ingana mwa, ngaridjo utushe, ngaridjo urenga, sa wanu wontsi piya ya Rabbi, wasa watsuha ze nguo, kwatsudjimeziro hudja harumwa réseaux sociaux, kayiri ula haraka rahana urongoa haraka. Leo tu dis que tu vas toucher. Là maintenant, c'est toi-même, tu te touches toi-même. Personne ne te touche. Wawe, tsi ndo wadjitushe, wadjitswa ze nguo, harumwa réseaux sociaux, wapvenua ze sura zahaho, ne intimité yahaho. Waitsambaza harumwa réseaux sociaux, wanashe hangu. S'il vous plaît, arrêtez de nous rendre vraiment fous. On n'a pas besoin d'être fous. On a besoin d'être tranquille. À vous conseiller. Yo udjuwe nda tasubilwa dernier conseil nimnikaoni. Hauka ngamdjuka kamna uziya. Sha insha Allah Mnyezi Mngu adjaaliye mziye. Ngono djibu mwanamshe. Raili nguwandzo 20 euros. Raili nguwandzo 30 euros. Yahele kalibo shilo Farantsa. Yo hambia umwere video, mwambie ya hwere mbidi ya mbwani. So mwambia chéri, je vais t'envoyer mes amba. Ntsina udjua ubenwa ze sura zahangu. Nda wanawashe wendji, watsuha ze nguo, hauka kapvatsu aminifu. Twiramu harambia, Djimba harambia, bahi rangu leo, yeka ngo wandzo unione kuna uparo djona za suraya, wanasho hangu. Yo udjo beshe yale kalibo shila hahe wazi ye Burundi. Kadja mbesha za suraya, kapvatsi djoka udjua ye ulando. Impossible. Mais pourquoi mtso djiseteli za suraya? Ze bende mtso sikini wa mzani. Ze bende mtso sikini midji ya hanyu. Nyi famiyi ya wena muntushe ngamdjo tushe, ngamdjo renga. Na mumwambie, ya mwambieni ye mdru ikao ndo ya mwere video. Ye mwanamme we yere we video, wandru wa mcorrectionne, wandru wa mpinise. Hau mkera ti mdru arenga mwafunga ha mdji. Mwafunga, mwazungusa ne midji ya hanyu. Henu suku mwanamshe mkomori, mwanamshe mkomori mtsole ukaya mdrumshe sitara. Ye wazi ya mdrumshe ye très important, wo karma sitara. Sha mwanamshe hama ndawe. Uheye pvanu, ngaridjo utushe, ngaridjo warenga, wandru wa manyo dja Komori ngaridjo urenga. Udje uheye kutsina hata mba pansa, na fikira ya ukaya, pvala huparo heya pvanu, hudéranger réseaux sociaux, huribabaisa si wanaume, ana no wanawashe, hudeziwa, hudeziwa. Ngosubutu djo uheye, ubenwe ze sura zaho, utsuwe ze nguo, ukentsi udofanya position, na ubarara, udotliye maya, na ntsenga, ubenwe ze sura zaho kutsufikiri wahuzaya. Izo ngapvwadjo uka wandru we midji ya hatru wake kwatsaha solution wazade wanu. Ike kwatsaha solution ya wanawashe wanu walaze hitima. Mnyezi Mungu nanike sitara, yanike sitara wabaki. Yadjaanlie wabaki wandjiye ankili, insha Allah. Owabaki waelewe ya ukaya hewe, mdru kadonika mwanamme confiance. Mwanamme mdru kadomnika confiance. Mwanamme mdru kadomnika confiance. Wanawashe wala wontsi piya wapviha ziwazi zahawo, wapveshe zawara zahawo, wala wakana confiance ukaya ngwadjo wagarde wala ngwawandzao, na ngamwone izo warendwa. Leo 2023 ngokubali. Mdje mdopvenua ziwazi zahanyu zirisao, désolé wamba ngazirisao. Si, ngazirisao. Haukaya mwanamshe mwema ndo wa sitara. Mwanamshe mwema ndo udjuwe fasiri ya intimité ya mdrumshe. Mwanamshe mwema ndo udjuwo ye sharafa shahahe. Sha hayina mwanamshe yabuwa ye Burundi yadja itsara za mwe réseaux sociaux. Izo zo urisa za nkudi, ngamridi nizambe. Namziye ba urisa. Namziye ba urisa. Namrespecte midji yahanyu. Mrespecte wa mzani. Mrespecte wanaume hanyu. Kamtsuno kwa wanaume hanyu ngwaonao ze sexe zahanyu. Tsudo buwa mwe, ani za nkudi na mafitsi, zirisa wata tso, zitsona hata mbambeha. Mdru ngudjo hamwe réseaux sociaux yadobuwe mafitsi, yidja donesa wandru, na yemba ndo kwabidi sitirilwa. Si yo udjiva, kangiyo ya sitara. Yo urisa kayidja bangweni. Yo na mbehambi kayidja bangweni. Yo na ikliso kayidja bangweni. Sha yo uri, yo udjisa nkangiyo ha sitara. Ye mdrumme waho hayiwono he itrandani waeshe. E mdrumme waho ngwi adore hondani waeshe. E mdrumme waho ngwi wono waeshe. She kayidja mtsandzani yo urisa, yo ududusa. Yo urapvisa. Ngamridi nambe. Ye kayidja bangweni. Husi yapvo huitsambaza harumwa le bangwe. Yo urisa, yo ududusa. Je sais pas quoi à dire. Iftahu valaba. Watukufu, désolé, wanashe hangu. Parce que ça fait mal, wallah. Ça fait mal. Ça fait mal, wallah. Depuis que shaka untarma réseaux sociaux, les sujets za wanashe hangu. Isho nde shaka unipoussé pour la première fois, nandisondja harumwa ze réseaux. Nambiya wanashe hangu ka hewe. Namsikini wa mzani, Sali Jack Jamfar, namsikini wa Rizaya, namsikini wa dzadza hatru. Mwanamshe utsidje ukubali uhadalwa hutsuwa ze nguo. Hupvesheya mdru ziungo zaho na ngawono ka wanashe wendji wapublie harumwa réseaux. Wanaume wendji wapveshewa video zaho wanashe hawo, hawara zaho, fiancé zaho. Au lieu wa uzigarde comme souvenir, watsatsaze sha ngwarango ngwanaonesana no wandzani wawo. Ngwaonisanao no wananyao, ngwapasizanao. Leo we ya parisiwa we mdru ikao yaheya pvanu yaribariza harumwa réseaux sociaux. Kadjadjisikina ya ukaya, pvala ngamna mwanamshe bani hangu, hau mwanashe wangu, hau mhu wangu, wabalansewa. Pourquoi mimi leo 2023, ndjuka udja ndje nifanye video ya ushamfu? Na pvala mimi déjà ngami remarquable, ngamrambulwa. Henu wakati video yangu djo enda hata ilawa ya ushamfu, wandru ngwadjo untsuna wandeye. Vaut mieux nidjifahamishe. Ya Rabbi, sha mdru ngudjo ya pvenuwe, pvahe ngodjo unle mabibi, hauka haina mwanamshe nda hata atsodjistehi, atsodjirespecte, wo ka respecte, wo ika stehilwa. Ntsa usamaha le kalima namba yo ulisa, yo ududusa, yo urapvisa, kaidja bangweni. Désolé. Hauka ngamdjuwa ya ukaya. Eka rambe helo pour décourager. Décourager wanashe wahatru. Waziye. Ngardo harumwa deuxième sujet. Deuxième sujet ikao ngamdjo nipike o wanaume. Haswa haswa ndo wababa. Rimwambieni ya ukaya pvanu ngapvo wanaume walo Farantsa pvanu, eka waka Komori kwadjadjo hundra wandru washe. Eka wandru washe wawalolao, kwadjadjo subuti wawapve bonjour kabla wakadao nao Komori. Sha hunu, ngwamwalolao baanda kwatsina shwa, nganyina makartasi. Sha ngapvo sura zindji lo ndasi nizo hunu Farantsa. Hata omidji hao, omidjini hao, kwadjaka usubutu hamba bonjour wala uli wanawashe. Sha baanda wadja Farantsa ngwaona mba iza séjour hau nationalité. Hauka ula ndo mlango mhuu wandzo ubulwa. Ngwarendo wanashe wahatru nayi. Woyi mbaba ulo na 56 ans, 53 ans, 56 ans. Ikao ye mbaba woyi halola mwanamshe wahatru wakati mwanamshe wahatru yakana 21 ans hunu Farantsa. Woyi mwanamshe wahatru yapvira Maroku hudja hunu Farantsa. Baanda hamlola, c'est normal, watukufu. Amour n'a pas d'âge, c'est la vérité. Sha hunu manga, wanashe wahatru wendji ngwarenga wandru ikao kwadjadjo subuti wawarenge eka waka Komori. C'est la vérité. On dit la vérité. On ne peut pas mentir. Wanaume wendji ikao wowo ze twabiya zahawo ne ze sura zahawo zo ushangaza, kwadjaka usubuti wapva wandru bonjour Komori, hunu baanda ngwaona makartasi, ngwadjikikiyo na rodo wanashe wahatru nayi. Halola mwanamshe wahatru wa âge de 21 ans, apvasa rizambao e mwanamshe wahatru ngena 23 ans. Ngena 23 ans. Hamlola ngasina 2 ans. Baanda rilo na 2 ans, o usiku yalole mwanamshe, yakaulala ne mdrumshe wahe kadwa mwando, hatria préservatif. Yaani, kapoti. E mwanamshe hamwambia zibandru fanyo helilo. Tsirende. Mi tsi pute. Ha? Mi tsi pasta. Mi nde mdrumshe wahaho. Ah, raha ntswandza nzaye. Ntsina besoin ya uzaya. Ula ndo la mbaba naye hazaho wana hahe. Mwanamshe ndi hambayo. E pvanu sharti, e kutsonambia nende na planisha. Hamba we ngodjo nda planisha, sha nga il faut ndo urumia e mafitsi yani. Finalement wende hata hadungi hadisi le mwanamshe hamba ukaya, ntsutsaha iyo itsudjedja yintra uwade. Ula mwanamshe nde haplanisha o mwaha ula. Ye mdrume hakikisha kaplanisha. Sha, pvo klasi ya mrongoze nayi. Pvo djioni ya mrongoze nayi. Kursu ifanyiwa ha bayana mashaka. Ngwandzo yarehe kutsuroha. Haina mba ndrongo ye mdzadze ula djo ufanya, ye mdjomba ola yake djumwa mrongoza nayi. Ne mana ya mrongoza o nayi bahari ngena nationalité. Wanda wala wandru ikao ngwahundrao wandru washe, baanda ngwaona makartasi. Na c'est normal ngudjulezwa ukaya imana ntso uzaya, ntswandza nzaya dami na we. Wo hundra kartasi ngodjo enda zaho. Wo nguhontsi ukaya bo mbaba hama ndawe. Nguhontsi ukaya ye mwanamshe wo nguhandzo wa mahaba. Apvala ba. N'importe quoi. Nyi mlode nyinyi. Pvanu kabla mka Komori ngamdjaka Farantsa. Wanashe wahatru kwadjadjuwa fila nanyi. Mdru ngurongoa mdru mdru hazi helilo. Ha mahaba yo udjo mkinishi. Sha déjà usahu bala roho mbi, ye mdrumshe katsuhudjishiya, kadjamba utsende Burundi, ngufanyo zo wono maswilaha, sha kutsuza ndo na baswiri, yeka hundru mwana, hahundru kartasi ngudjo enda zahe. Yo nde fikira ulo nayo bo mdru mdru hazi mdjinga. Henu wakati udjo uzaya, Ngodjo ende, ngodjo ende za. N'importe quoi. Nganyi hunu Farantsa nyi wazee wahatru, nyi wadjomba hatru. Ngamlongoa wanashe wabidi riwalole sisi. Na zila piya ndapvo mlo na mapapier, nguhontsi ke mwanamshe wo ani à vrai dire nge amoureux. Nge amoureux, nawe accepte baada hahubakiya. Hwende hata hahunike ziungo zahahe. Hulala naye katsu hutabisha. Djo wana wazalwa hunu walolwa waone mablédards waheze ndola. Forcé, mariage arrangé, walo djuma utsibiwa mbi, walo djuma urendwa nayi. Halafu mdjomba hama ndawe. Urenge mwana wadjo shinda umzaye. Ulo na 23 ans. Umsimbuwe pvanda mahamili ya ndola. Kutsuhandza uzaye de na ebe ka hazaya hundru kartasi ngudjo enda za. Iyo nde fikira ulo nayo. Tu as 56 ans. Heni wakati wandzao ngomlalo naye. Heni wakati wandzao ngomtushi. Heni wakati wandzao ngomlo. Jusqu'à maintenant husasanya kutsuhandza uzaye de na ebe hari yuka mziro, hazaya ngudjo enda za. N'importe quoi. Wanaume wendji mlo hunu Ulaya. Mlola wanashe hatru ikao kamka Komori, kamdjadjo subuti mdru wapva bonjour. Kamdjadjo subuti mbwe hanyo mwarongozi. Mdjoka wahara. Sha ngamprofito mba za makartasi ikao nganyi nizo hunu manga. Mke djuma usimbu wanashe hatru. Mke djuma utabisho wanashe hatru. Na pvo Komori kamdjadjo subuti mdru bwazanya salut, be mhotso amba salut. Yedje, kamdjadjo subuti. Wanu washe mwalola wao. Eka mka Komori kamdjaka manga, kamdjadjo subuti mtsu wala uliya rangu. Mdjoka na matswandzi. Sha mba iza nationalité fantôme mlo nizo. Zidi za mhafilishani mwana ngwana shwatu mtsungu warenda sac de frappe na watsimbiya mbi. E mwanamshe wo pendant 2 ans. Hende hatowa mpira. Baada haudjuwa ka hatowa, kutsukiri, walala naye. Hende hata wewe, ye uka obligé ka ngo wende ubale préservatif. E mwanamshe hahubaliliya ngasina 2 mois, hamba kuna utsina droit ulala nami. Eka ngo baliyo capote djosoni mwangu, jamais, mi mdrumshe waho sha mi tsi bandit, mi tsi pute. Ngena droit. Finalement, hahwambiya nifunguwe. Ye mana hamba umfunguwe, parce que haelewa ya ukaya, katsina ya huziliya, nguhuniko ziungo zahe, kursu ngedjao habana mashaka. Mahadisi mema katsu ya parisa. Makalima mayi, na umdeya, ngwandzo papier, ngwandzo ike hindri. Ngontsi mdru ikao ngwauna 56 ans. Wani ngamotro ulo na 21 ans, 23 ans. Ngontsi ukaya pvo ha adoré ze baisers zahaho. Ha adoré e mahadisi yahaho utsonayo. Ngontsi ukaya hafu hawe. Nda hindri we bogosi. N'importe quoi. Hafu hawe ha hindri. Hahudungu haukaya hunu mdru hula baike. Sheka shidjibi ne mdru havuku. Baike mitula musheti nshondu miyao. Haukaya mimi ndjadjo hamba mna mtsogo henda ba ntsina shwa. Sha yo ho udjimlifu waho, 90% na shwa tu walo pvanu. Ngwatsawo warenge wandru maduhazi wabaki harumwa sitara, raha na urenga majeni wadjo wa mettre en souffrance. Mdru hama ndawe ngawuna 56 ans, walola motro wa 23 ans. Ye motro waye ngo mtabisho hata udo djikiki wewe. Udo djikiki. Ishiya. Pvanu ngamdjo kesha uhantsi pvanu papier. Tu penses quoi? Tu penses quoi? Rangu usiku wa mlola hahundru hindri. Humfanya ndrongo hindri. Mahamili ya kamili ulo djuma umrenga. Ulala do naye baanda mdrumshe. Urenga umakapoti na préservatif. Ulala naye. Wo binadamu, wo usilamu. Wo tsi usilamu. Mdru tsina nuhambi. Mais le cœur passe ngapvo signalé. Wo tsi usilamu bwe cinéma. Mais le cœur, s'il vous plaît. Wo usilamu, wo tsi usilamu. Hambi tsina nuhambi. E mwanamshe ha demandé ze twalaka zahahe. Yeka kudja mnika. Ngamridi tsena nuhambi. Haukaya mdru baki harumwa ndola ilo na maana. Yeka ngo saidiyo mdzadze hahe mwenye humzaya. Rangu usiku wa mlola mdzadze hahe kadja paro pva mdzadze hahe mba hindru pendant 2 ans. Haukaya kaubidi ya mnike ndawe kutsumnika. Rangu usiku wa mlola katsuhundra mahadisi mema. Katsulamba hindru ndjema yandzao. Sha ndele djuni ya lambatse, nele karto la nkuhu, na djuni ya la ntsohole. Mdrumshe hahe yana wakati yale mba salade. Mdrumshe hahe yana wakati yede, ani, yale mba iza frites. Mdrumshe hahe yana salade yale mba pilau. Na wakati yale mba pilau. Mdrumshe hana wakati ya préparer isho yaonao masula. Sha ndele djuni ya lambatse, ndele karto la nkuhu, na djuni la ntsohole. Ndizo basi. Yapvo mdrumshe haho nguye shi harumwa raha. Question za amour, katsuparisa. Ni mahadisi, Bahari ngauna nationalité. Ba kutsina zahaba. Kutsina zaurada. Sha izo wandzao piya bo mdjomba wewe. Henu wakati udjo enda Zambie wandze ureme. Ubale karto la kapoti udjo ntso dahoni. Ubale karto la kapoti udjo ntso dahoni. Wo ubinadamu. Hata ramwe mshafu, wetsi ushafu, s'il vous plaît, namrentsi. Rambi wanadamu wanu bwana swatu gwa nsuya ruma souffrance. Ndiye djuki mwanamshe katsina fami, katsina mba mndru, nani mwetsi wani nke djuma umsimbuwa. Ngena ze fami ukanga si pvanu. Moi, je suis là. Mi nde mwana mma hawo. Mi mwana mma hawo wanashe wa Komori wontsi piya. Mi nde mwana mma hawo. N'importe quoi. Halafu pvo nampara, nimwambiye we hadisi. Botera. Pvangu wontsi uka watoto wadja hunu wanu ngwandzao wandru. Sabara ntsa ulaba, uletse sinema. Ngwontsi ke wanawashe wadja hunu nyumeni botera mkutsu zidjo, wa kwatswandza wandru. Ye uka mlola ufanye. Uka mlola ufanye. Kwatswandza wandru, uka mlola ufanye. Pourquoi t'as marié avec ? Humlola, mnike chance. Uone ka ngudjo ukelendza kana ukelentsiza. Yeka huzade ne hahundru kartasi. Hende zahe, sho muhimu uhundru mwana. Ça arrive. Sha huzayo wana ho iho ngwadjo urenge motro mtiti uke djuma umpinise. Dje ka yeshere wo shikoko haho. Dje karto la nkuhu bahi nkuhu. Sha kudja parula nimba nyama, nimba mfi, nimba steak. Tu achètes rien que des bawa. Yika mkaravi, s'il vous plaît. Bwana swatu wa souffreo, nga bwana swatu wa souffreo. Hasibabu ndo wababa wanu, wababa tsuna tamba imani, wadja ntsukaya, nyi ngamntsukaya, ikati ndezi nationalité mlo nazo, mdjo hundra wandru wa mararu mwalole. Impossible. Jamais. Kamdjadjo hundra. Hauka wendji wa wanashe hatru wa mérité wandru wema. Wa mérité wababa walo na roho ndjema. Wa mérité mazababi wa mahaba na nyandzo. Wadjo ngwa mrengao ni haukaya ngwandzo waenshi harumwa sitara. Baike ngwandzo kartasi. Ngamwambeni bo wababa. Baike ngwandzo kartasi. Baike apva mndru ngwandzo kartasi. Sha mndru mshe hadja hahubuliya. Ngondo Burundi hayina wakati wandzao. Nguhupishiyo. Ngufanyo za daho. Nguhuniko ze besoin zaho. Hahubuliya hulala naye. Mdiweza bo wababa ka ngapvo majeni wafanya nyikumbi. Walatsa ze mali zahawo. Ye masihu wadungwa hata Burundi watsuhenda. Wawatowa ze mali. Wadungwa. Wambilwa kutsundjo fukwani hunu. Lala au salon. Sors chez moi. Ngamdjo pare polisi. Wao walatsa dhahabu na mali. Ehe nyi wababa mlatsa hindri? Mlatsa hindri? Ngondo mndru ikao hapvuhe manye piya. Hata katsina hata dzina, dinyo dzima. Hunu, usani hunu piya yende zaye. Pvala ngena nationalité ngudjikiki. Pvanu ngamwandzo mwanamshe yadja nyumeni, ndje nimlole. Humparisa, ye mwanamshe ona yokaya, woyi hapvuhe manyo, sha ngamumrengo bakairi. Konyombi, rana uso uruvu. Kairi nibaki pvanu ye sitara inu, ba woyi lalaka ngudjo nandza, ngudjo nsikiniya. Yadje yarenge mndru ikao hapvuhe ya uso piya. Pvahe ola nde ngudjikiki kutabisha ola mndru mshe. Na pvala yotseha mndru ngono garage. Eka tsambe heli lwe mwanamme woyi ngena pule. Ndjakandza na beli ondra tsudjo mrambuwa. Ntsumoke owapvuhe manyo mtsudjo shangaya. Nganimoke mbaba woyi. Haka woyi mbaba ikao rangu pvanu hata hunu kayatsi. Sha. Ya Rabbi. Yewe ngudungo hindri wi hadungu sitara. Hadungu sitara. Sha ngodjo wontsi ukaya hudjo baliya o urale uwo. Wende Komori. Wetsi manga kutsina nationalité. Uko mdjini hanyu ngolimo. Wende wahimile mzade yaho, yaho angalie. Hatsi ruhabo udo henda. Hatobwe hanyu kamdjadjo bweze hanyu. Nganyi hunu manga. Ngamlole wanashe hatru watsu mérité ni ngamdjo subutu nimwambiyeni. Ngamwatabisha, ngamwadérangeo. Bahari nganyina nationalité. Nganyi hunu manga. Ngamlole wanashe hatru djo mwa subise mbi. Napvo eka mka Komori kamdjadjo subutu mwambe bonjour. Hata salut kamdjadjo subutu muyambe. Ngamwarendo na ibahari nganyina makartasi kamtswadza mzade anyinao. Ye mbaba woyi. Botula yugo fanya kutswelewa. E mwanamshe uwo henu wakati ndjo zada mi nahundro kartasi ngudjo ndunga. Bien sûr ngudjo hudunga. Tu penses quoi? Hukati nga udjuma umsimbuwa, na umtabisha, na umrenda nayi, na gulo nayi, na umsimbuwa, na umdéranger. Nguhontsi kama uduyo zaya, pvo ngudjo renda. Ngudjo renda, ngudjo renda za. Hani ngamtsuka kamdjo rongowa wanashe hatru mweshi mahada nyinao, mke djuma walaze mvu, ne wampishiyeni, walale nanyi, mwafanye zo mwandzao, maudu hundre maesha hokwa na oda zao, ngwadjo enda zao, nyi mrende. Nimrende. Mdrumshe, ikawe kahendeza herdjo mlaumu, nde mdrumshe kawe mdrumme ngumwandzo. E mdrumme ngumtukuzo. Chéri, aujourd'hui on va manger quoi ? Badala yahe mdrumshe ho hambia chéri, aujourd'hui on va manger quoi ? We mwanamme ndo yabidi wambie, bébé, on va manger quoi aujourd'hui ? Ah chéri, hier on a mangé de riz, hein. Bon, là aujourd'hui, bon, s'il te plaît mon cœur, on va aller manger au resto. Ça, c'est des plaisirs à faire à une femme. Ah, aujourd'hui, chéri, on va manger le brochette chez les Comoriens. Ah, bon, chéri, on va manger brochette, s'il vous plaît. Oui, s'il te plaît, chéri, on va manger des brochettes. Ça, c'est des choses ikao ka hufanyia. Hufanyia mdrumshe haho. E mdrumshe kana uhutrawa. Chéri, y a quoi au frigo, au congélateur ? Ah non, y a ngapvo poisson, ngapvo nyama, ngapvo nkuhu. Non, kapvatsi steak. Bon, je vais aller acheter des steaks. Hudja uhantsi. Sha, ni steak y a rien, ni poisson y a rien, ni viande y a rien. Y a que de mabawa. Pendant des mois et des mois, mabawa, mabawa, mabawa. Ngontsi ke mdrumshe ngudjo ukalentsiza. Ba nyidje nyinyi. Nyidje nyinyi. Mwanamshe ngena besoin ndrongo zindji. Sha nyi wababa hatru, wadjomba hatru. Ikao nganyi harumwa ntsi inu mdjiongo neze nationalité fantôme. Zambaliani madzina tso ya hanyu. Ngadjo mabene réalité. N'importe quoi. Zambaliani madzina yatso ya hanyu. Mlo djuma usimbu wanashe hatru. Na uwarongoza nayi. Bahari, ngwadjo hundra kartasi, izo kamdjazalwa nizo. Kamdjazalwa nizo, ridja ho manga ngaridjo heli mwazihundra. Ridja ho manga ngarone ze taratibu ze ntsi pia. Na mletso upeu neze roho mbi za hanyu. Utsongo wanashe hatru mtswarende ma esclave na uwatabishe na uwatsimba mbi za ukaya, we zango djodeza, pendant 2 ans wanshi ndawe naye. Ulo djuma umtabishe na umrende naye. Na umrumilia préservatif ya Latwifu mdrumshe wa mdru. Bahari kutsina confiance uzae ndawe naye. Kutsandza uzae ndawe naye. Ba ye hundra kartasi ngudjo ndaza. Lo ndele kalima ulirumiao. We kahumira ngudjo ndaza. Oui, ngudjo ndaza heze mbi umrendao. Sha haina mdrumme yalela ndro, ya garde ndro, haukaya ntsuone mwanamme, yadjo udjuha pvo tlasi, ngondo hazini, hadjuhe mdrumshe kadjadjuha, husipvala, humreme mnabizu. Mnabizu, mdrumshe kadjalamwa, harenge telefoni, umfanye ani, mna story. Mreme mnabizu, umbesha harumwa telefoni. Pvo mtsana mbeshera ngala mna kado tsona horeo yao. Sherwa ho yao no kaya humbesha mna foto wa mnabizu. Ça va la rendre heureuse. Hulawa hazini ngodjo dahoni, huleledziwa, ha? Hulewa na vania, ha? Hulewa na slipu, ha? Hulewa na sutifu, ha? Hubale zindru ikao kazitsi ho frigo. Hubale wende, emdrumshe yuka contente, haka fière. Wakati wendao hazini, chéri, je retourne au boulot. Ah, viens faire un câlin. Humreme mna bisou, bon chéri, prends soin de toi. Fahamu, ule wa utsi simbo yaku. Hulawa hazini hudja, ye mdrumshe waye, ye udjihundra, ho hulinda, yo yenda hayele. Hatsamba robdoni ndjema havaya, hadja hakantsi hado hulinda. Wo bo mlango hudja, yo hudja chéri ça va sabu kudja hundra mdru ahutabisha. Hahuba, hani, hahutsuwa ze nguo zila, handjiyo mshanani, hahuyeze. Zila mdrumshe ngudjo zifanya, yeka wewe ngomrendre heureuse. Ndjabala ngamlao, harenge le fourchette imani hulise chéri. Ani, zila ngo we mdrumme. Yake fou de toi. Izo bo watukufu. Mdja hunu wanashe watru mwalola uka mdja djonga ze bahati izo Komori. Mdja ngamwalola hunu, ngamwa sacrifier o, hawarenda nayi, hawatsimba mbi, hawafanyia massacre. Izo ndizo mtsongo uzifanya. Karina mbani nafasi ngaromba, mwambe mbaba woyi. E mwanamshe hatru ngwandzo mfungu. Mwanamshe kado demande twalaka. Sha angalia mwanamshe motro hama ndoyi. Yalona mdzadze hahe yadjohandza kaya pve mdzadze hahe mba hindru rangu siku yalolwa. Yatsuparo pveshe ya mdzadze hahe hata mba hindru. Yatsuparo pveshe ya mdzadze hahe mba hindru yahe yahala baanda halolwa. Yalo yapvo djuma usimbulwa. Wokaya pvo le kalima la mwado wayo ngwandzo papier mwone mda hudiwazo, hamba papier ntsina unika. Wende mana wandzo rizaye. Makalima hama nda ya mbali na mbali umvurizizi. Koma ye motro wo yadjuka uka ampe harumwa e vie yahahe. Iyo nde mana uka wendji na wendji ngwaparisao AVC, wendji na wendji ngwahondao, wanashe hatru ngwasi ani ngwaona liberté ya uka tranquille, wa uka heureuse, à cause des mots d'amour. Koma ripuziziwao. He namna ya mdrumshe. Leo ka mdrumshe humlola, ye mdrumshe hende hata ha changer, ha changer à cause de toi. Hauka ya mdrumme ngololo mdrumshe, o wakati raho dja mlola, ngomparo madzina ya dunia pia ya urendre heureuse. Ngomparo chéri, humpara mon chou, humpara mon cœur, humpara mon bébé, humpara mon étoile, humpara ma lune, humpara amour de ma vie, humpara ani chocolaté, humpara mon bonbon. Bahi zila pia, yeka mdru hasa halola, la plupart ya hanyu, ngamtsongo udiwaza 2 mois, 3 mois, 4 mois, après à 5 mois, ngamtsongo uzidiwaza, mdru wa para. Kwisha bo Fati, wamba dje, habari baki pvanu, no diwaza. Hayi, ratsa cinéma. Ngamdjihundra umrende ha wanadamu wa pe umrende ha mavampire, osumana swat. Eba nunga we yapvo ngotsongo rongoni ka wandru maidha, na pvanu raha kudjalola. Expérience, mdru dja uyiparisa, raha we djalola. Mdru dja uyiparisa ho ndziani. Mdru dja uyiparisa ça dépend ne heli wonao ezidjiliyo. Insha Allahu randji ndolani. Mdru yafanye mdrumshe wahe eza mérité yamfanyie. Ngarambiyao ye mbaba woyi. Ye mana mdrumshe waho yamba ngwandzo twalaka. Ndo ukaya haina usiku wandzo ulale ndawe naye ngwandzo utliye kapoti. E mdrumshe waho haka uplanisha mwaha wa kamili. Harambwa ya ukaya ketsina hata mrada ukaya. Baike kadja planisha ngodjo mrumilia kapoti. Yende hata mdrumshe hahwambia ya ukaya. Ngasina 2 mois, ngawena besoin yahe haziya. Ha ukaya uhulu carton la préservatif, hudja ulihantsi ho dahoni. Baanda e mdrumshe hahwambia ya ukaya, hende hatowa wo mpira, ha uka ngena besoin ya uzaya. Wewe huzayo waha e wana haho bo mbaba wa 56 ans, e mdrumshe waho ngena 23 ans, elle a besoin d'avoir des enfants. Hahuziya ngasina mwezi amba ukaya yeka ngotliyo ye sachet iyo, wo mkoba uwo, kuna upvira pvanu. Sha eka hurantsi bapvuni, ngandzo hubulia, il a droit. Hanyi mafundi na mwambe katsina droit zile mdrumme. Ngena droit mbe mdrumme tsi mdrumme préservatif. Yeka kutsuyelewa. Wala tsa wo mkoba wa kapoti uwo. Nike mdrumshe we ze twalaka yende zahe. Beka kudjamnika ze twalaka ngo mhutsi yapvo umsubise. Ngandjo hafisho wanadamu waelewe ya ukaya, hulola motro mtiti, humhantsi yapvo ngo mtabisho, na umdeya, na kutsina ndrongo waparo fanya, itso tsi course ya carton la bawa, na djuna la mbatse, na djuna la ntsuhole, iyo nde shahula mdrumshe waho yako hula, finalement haina usiku makalima mayi. Eka kudjazifanya, ngodjo djitsu. Ngandjo hubenuwa ngamlitsi na nuambi. Wanu wanadamu warenda wanu. Mhundru bahati mdjamanga nganyina makartasi ngamlolao wandru ikao kedja mérité mwalole. Kwadja djombani bonjour kamka Komori. Mhundru bahati ngwa mwalola, wamkubaliani. Ngamwandzo tsina mdru wakase, mdru wakase zitswa na wala tsazi ankili. Nyi mrende nyinyi. Couple ngazilo hunu riziona uka waka Komori katsu amini kawadjoka walolana. Kwadja djololana. Hauka ngarambulana. Emana mwalola ndapvo mwadjamanga. Wala swatu kwatsina tashwa. Waono ya ukana rengwa maduha zili yenshi harumwa sitara. Sho ngwa mrengaoni ngwa harumwa taabu na souffrance. Na upeu mtsongo wafanye. Karina mbani nafasi. Ni mbazi za papier za mafitsi mlo nizo. Namna nationalité, nationalité fantôme yaho. Yatsuhubali hata le dzina laho. Pvanu ngamshangaza umba. J'aimerais que wanashe hatru mtsuwa mete, mtsuwa déranger, mwamenye moralement, physiquement. Mkedjuma wasibuwa, harumwa ntsi inu kamtsina hata mba ubinadamu, itsoka yontsi ya ukaya no, we mwana bani hewa hangu, ha ukaya huza wana wahu, wahu wahe, walolwa hunu Farantsa. Hudja hulola uwo. Ngumletso mtabishi, udjo djibwa zihundre mwana wa mzaya. Sha we inde sac de frappe, tsika wade na mlole, wo utsuhandza uza, inde tsahe mwana mshe ulo na 60 ans. Ende tsahe mdru mdzadze ulo na 60, umlole mke yapvo mdenda Burundi. Ndrongo yo nyango. Ende tsahe mdzadze ulo na 60 ans, utso uza mwe ndo henda Burundi mwe djipvizana. Sha ngudo tsahe motro mtiti yatsuparo lola. Yadjukandza yakane besoin ya uzaya. Wa alaikum salam Asia Marie. Sha ngodo warenge motro mtiti ikao ngena besoin yadja hunu, utsona fami, ye fami yahe walo Komori, yapvira Maroc, yawaswili Farantsa, mbaba hama ndawe, ulo na 56 ans, ngo mlolo, uke djuma umdeya, ngwandzo ulale ndawe naye, iso obligatoire wandzo uke préservatif, baanda kutswandza uzaye ndawe naye. Idi Mubarak, alianza la manguni. Mon frère. Halafu, yende yarenge bo wadzadze wangu, huna mi na wadzadze wendji, wadzadze hangu, walo na besoin wandzo walolwa wabaki harumwa sitara. Na mwende mwawarenge. Mretsorenga watiti mke djuma warenda na ina wasimbua. Pvanu ngamwentsuka ya bo wababa mdjuka, Komori mdjolola wa jeunes, ma jeunes. Mwehenda Komori ya pvasa mubale zi nationalité, mdjohundra hata watoto wa 12 ans, mdjohundra hata watoto wa 13 ans, hauka ngwandzo wadje manga. Sha eka pvala nyinyi, mka Komori, mka udolima, mka hula, mka ulima, kamdjakana nationalité, kamdjadjohundra hata mdru ya mtreni manaye. Kapvatsi motro yadjo parisa mbaba ulo hula ulimo, hau ulo mdjini wondo hondze mwa mdji. Na motro wondo likoli yadjo kubali mbaba we ya mlola, yadjo ba pvala pva, hadjo tsaha bani hahe. Sha mana hunu mparisa o ma jeunes, ndo ukaya nde maesha, nde sitara, ndo mkobwa dzima, ndo mwandzano. Kayiri ye mbaba ula hana twiramu, be mbaba ula ngudjo nsitiri, ye mbaba ula ngamdjo vumwa mbapvi. Sha nde contraire nyi wababa mradi hama vampire. Ngamdjo na rwani nganyi mabogosi, nganyi mabogosi na hindru. Ngamvana mwende mwalembe. Eka na swatu wa mdunguni ndapvo wandzo wabaki harumwa sitara. Ndapvo wadjoka wadjo hundra maesha. Sha ngwandzo urenge motro mtiti uke djuma, uke ndawe naye yapvo yahupishiye, yale nayi, yake djuma utsola djuna la, ulambatse, na ntsole basi. Ngontsi uke mwanamshe yapvo uhafu hawe. Hadja yapvo ka yapvo, ngedjo, ngudjo sahilishiha. Ngudjo sahilishiha. Ngudjo yehundra mastehi. Sha nyi nde mwaredi hama vampire. Hari pvanu mi boko. Habadje, ngwandzo kartasi. Ewa, pvanu ngwandzo uke mziro, ne hundra kartasi, mana ndzo uzi, uke mziro. N'importe quoi. Va au diable. Ngamrudi nuhambiye wewe. Eka kudja hundra solution. Mfunguwe yende zahe. Hau mlibere uzaye ndawe naye. Ye mahamili na uka go mhotsi ngodjo mnika ne zo twalaka zahe. Ayi umnike ne mahari yahe. Twiramu ye vie privée yabidi ndjilwa ni makadhi. Makadhi wendji walo ma fantôme. Wanashe watru wanga wala wahimilia makadhi, wahimilia nao pia wahundre solution. Watsu watsesha solution. Watsu ngo wapvitsizila na upvitsiza hula. Wendji wahao ngwatsu wamba wanashe watru. Pvanu ka ngwandzo nifanye intervention, emdrume waho yaunike ze twalaka, yaho ibidi riwonane. Wendji wauwambia. Ni wadjuwao. Halafu ne mdru tse batani. Hey? Nganyi hunu bahari, nganyi manga, ngamdungo udjusa makurnudu, na nyi wandru ikao mlemewa, mapvuhe manyo, désolé. Nyi ikao mtsone manyo mtsudjo niyenga. Ba ngidjo mkinisha mimi nende yapvo nundro mdru andre mmekode yanu yapvuhe, ça arrive. Sha ngaramba wo mdjomba wo ngena hapvuhe manyo pia. Ngudjo na mabala nge bogosi. Montsi bili ya de mwanamshe. Ya mrongoze liyandzao. Ngwandzo makartasi, ngwandzo hamwe yapvo. Hamba nzaye ndami nawe, ntsina uzaye ndami nawe, ba no uzaye ndami nawe ngodjo ndaza. Tu penses quoi, tu te crois qui? Ngontsi kako ninge amoureux nawe. Hadja harumwa sitara ya hundre mdru mdwazi, yadjo umwandza mwandzisi. Wakati kadja paro huzile ziungo zahe. Sha yo uhandza yo uhandzisa. Yo hutukuza. Pvaho ngodjo no karinga wo bogosi. Ba ringa una nationalité. Bogosi la pvuhe manyo pia. Va au diable. Ngamrudi nuhambiye, désolé. Parce que wo mdru mze wahangu. Wo mdru mze wahangu. Kweli yapvo tsurongowa naye pvo namba va au diable. Sha ngamhambiye ngo pomwa haulisa. Andze mdrumshe waho mrespecte. Eka kadjaka uhandza djoka dju hatrawa. Ye mana pvasa amba ukaya kuna mkomezi ngo zahe. Ndapvo ka ngwandzo mrumiliye préservatif. Katsutsaha, elle a raison. Hanyi mafundi wa beyano katsina droit zile mdrume. Ngena droit ya mzile eka ngwandzo atre préservatif. Sha mdja mdjihantsa nganyi manga nganyi na makartasi. Mtsudja mdru wanashe watru mtswasimbuwa hata. Leo ngo hundro mdru ulo na kila, mi ya mwandzi mwana yazalwa mwana yadja nyumeni. Baro la ndo mdjo mwabazisi. Na mrenge wana yazalwa pvanu, mwawazaa pvanu. Hunu Farantsa nyi wababa nyinyi. Mlo na ze maha mengo mitsanu na miraru, ni maha mengo miraru. Na mwende mwarenge wana wazalwa pvanu, walo na nationalité, hunu kwa watsu mtrani mare. Wabe pvala pva, papa, t'es vieux. N'importe quoi, tonton. Tu penses quoi, tu penses que, n'importe quoi. Pvala pva, yo nde ladjo ndo mwambia. Sha eka wanashe hatru ngwamkubaliyaoni, kwatsu amba que vous êtes vieux, ngwandzao wabaki harumwa mbani kwamba sitara. Bana anla kamu wewe mdru bani hamba bahe kahumlola, ngodjo mrongoza ndro, ngodjo mlauliya ndro, ngodjo mwandza, ngodjo mwandziza, baanda usauza yo wana haho, sha hubaliya ye virus, Hoyi ngwandzo kartasi, ye uka umlola urende, baanda hudjuwa ka we katsina kartasi yo farudhi, ngamrudi nimwambiyeni, haina mwanamshe utsona kartasi, yeka halolwa ni mwanamme ulo na kartasi, c'est obligé yazihundre, nyi mrende. Watukufu, ngamtowe numéro ka ngapvo wadjo upara wapare, watowe ze fikira zahawo, hauka ye mwanamshe hatru halemewa, ngwandzo mbaba yamfunguwe, pvo nambiya ye mbaba ukaya yemnike ze twalaka, ole wa baba ketsina tamana, wo mdru yadja nyumeni, déjà rilo na 2 ans rangu suku wamlola, watsuparo mnika ni 20 euros, ni 50 euros ya mdzadze hahe, mdzadze hahe yatsuparo lamba hindru yahahe, izo katsuzihundra, ye congélateur yahaho mba hindru ilo yapvo shere wo yo nkuhu, kudjaparo hula ile wo shasaya, astaghfirullah, hamba o usiku yamlola, hakana nkuhu na nyama harumwa ye frigo. Ye congélateur. Subhanallah. Izo zontsi baada tsimweleza, ni bo twina mdrumshe hangu mi umwandze, wo umwandza wo umfanya hindri. Ba ngulalo yapvo. Ya Latwif. Merci beaucoup, Maïra Desil. Ba ngulalo yapvo, umwandza ba geste, pourquoi mdrumshe haho ndo ngumrumila préservatif? Butwira, utsoma kutsole watoto wadja pvanu nyumeni, wa ngwandzo makartasi, mais c'est normal. Tu penses quoi? Ngamdjo ulawa iho ri souffre ridja hunu ka katsutsaha makartasi, ngariyandzao. Nyi mrende. Humlola, ngi obligatoire, ka ngudjo hundra makartasi. Mimi butwira mtsaba, mnike ze twalaka, mnike ne mahari, ka kutsumtsaha. Ngomwandzo. Pourquoi ndzo msubisi? Mimi handziya ngasina 2 mois, ntsumdjuwa ni padji. Epvo wandzo urume préservatif, c'est normal, irantsi ze capote. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Watukufu, nampare ha utsanga fikira. Ye mbaba weyo ishiya ukaya wasaya watsizifanya wakati ndo ye mbaba weyo déjà sa tsi mtraumatisé. Même ndo wakati rako téléphone, ndami naye, ndjamba nafasi, tsidja udja wandzika ndje ndrongoze ilike. Msomo wanadamu wontsi piya, wadodjuwa ya ukaya wendji na wendji wahundra wanawashe wawalola, harumwa entsi nika uka waka Komori dawo nao kwadjadjoka wawahundru, shema na wahundra udapvo rilo Ulaya, wanashe hatru waona ukaya vaut mieux mdru arenge mdru mdru hazira hanaye, ba ngudjo stehi mdru, ngudjo respecter mdru, ngudjo andza mdru. Sha wababa, baanda wadjihundrao neze passeport rouge, ya eze âge 1962 wazalwa, walola wanawashe, walola 2000, hudja, ngwadjikikiye djuma warenda nayi, bahari, ngwaona makartasi. Wendji wahanyu ngarambulana ngasi harumwa entsi inu, ngambaliyao madzina yatsu yahanyu. Ngambaliyao madzina yatsu yahanyu. Ndjamro ngwana shatru ngamwasimbuwao. Mwarende, mwarende sac de frappe. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, yaridjaanlie djo kana heri. O wandru walo pvanu hauka ngapvo wanashe hatru walola no wandru waume ka wandru waume wao, ka waka Komori ngwadjadjo subutu wabuleze hanya wambe salut, wadja hunu ngwahundrao ze batizo ngwawaparisao, baanda ngwaona makartasi, ngwawajuma uwatsimbiambi. Ngwawajuma uwatsimbiambi, subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, appelez s'il vous plaît. Allô? Assalamu alaikum. Alaikum salam, c'est Naïda, au? Oui. Oui, wa mushili. Be, sukani participer mbazi, na mimi mwanamshe wangu, mane mwanamshe wangu. Ouais, ouais. En fait, vous mwambia nike ze twalaka na bouger ze twalaka za, même si mwanamshe kado demande twalaka, mana yo, en fait, kanu mfanya ndrongo yo. Raindi wo mdrumshe yo tsi hawara, et du coup, ngumtraité hali yo. Mwambie mwanamshe wangu kana nge jeune, nge Farantsa, Mnyezi Mungu amnike bahati ha ndjia. Udjo le riziki ya tini wa mana, sisi ratende hunu rifanya maha, ngasina maha na maha, karisina papier, no ngarienshio, djo walo, ngarienshio ndo rahana walo neze papier. Parce que ngapvo walo na nationalité, ngwalala umavare na soni, zo ngasina ze nyumba. Et du coup, ya sijikasi la titi, la kusheze twalaka zahe, eka hau kwa situation ngudjo ihundra raidi ye, hadja manga, pvo nge manga. Wale yo ni kwa conseil na kotsaha nike mwanamshe wangu. Mashallah. Mashallah. Salamu alaikum. Mashallah, mashallah. Watukufu, 07 48 45 19 33, 07 48 45 19 33. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema. Wanadamu wanu watsidje wari hadaya be omidjini hawo ngwadjaka udo subutu ondo mala omabangweni. Omidjini hawo watsodoka hondze mwa mdji, kwadjaka udo nda to mala omabangweni, wadja pvasa wahundru ze bahati wadja hunu Farantsa, okwasubutu wadrague hawambia mwanamshe ka ngamhandzo, sha juste bo twira ngamina nationalité, ntsahishe mdrumshe, ye mdrumshe parihaniha, ngondo pvala haka djuma usimbulwa na utabifu, na pvala wowo, kwatsina wazile wawo, kwatsina mahadisi ya soulagement, kwatsina des paroles za soulagement, sha izo walo nizo ndo ukaya wahadaye warenge. Oh, mashallah. Assalamu alaikum, ma chérie. Assalamu alaikum, mwanangu, sira Idi Mubaraka. Idi Mbaraka, mama, Idi Mbaraka, Idi Mubaraka. Amina. Mais le cœur kaga mwishiao. Amwisho mama, oui, ngarishiao. E mwana muona juwe ya disa kine ruhari. E mna mwana uwo, parce que ye twama ya mwanadamu mwana. Yafikiri mbaba uwo aja mwanti yapvo, e mana alo na muo, ndapvo yazalwa, mbaba uwo na niyambi na muwa pembu, kadjadjo mlola, ingi kaswanza mwana. Adju kadata mrukoko, e mrukoko uwo kadjadjo zaya, sha kadjadjo ranga mna mwana mtiti, adjadjo kana ngupungo dani shati zai, ya tiyunga papier. Ba yeye mbaba uwo ngamilukana ukati akadja hunu, kadja bale zi papier, mbaba ni amda zai, oroha, na tafadhwali. Na tafadhwali, baba ngasi mwezi mhuu, ngasi mwezi mtukufu, na tafadhwali, wasi wangu masilamu. Wandru waresise mapapier yanu, ngamina mapapier, ngamina mapapier. Bari zalwa wazi, ridja wazi, rikaumba za banguo, ngado jodi, ba, ripandisha mafuta, wenda kaburini, eshi jo songeza rimukeo, kabondo jo kaya na maudu sa kiyama, eze nia za hatru, ne sha ibada, ne ze tendo rifanyao. Baba uwo mndru wape una mndru, baba uwo nga mndru ngozo, uwo mwana wa yushinda kumzaya, wake mndru wao. Wasuka mtaha mwana, udjuka ndo mtaha mrukoko, mlola ba uka djadjo zaya. Sha kudja dawe na mwana mtiti, udja ukana ika hazaya, ngudjo utawa. Yevo udjo ukana adjo utawa, yoka umrenga urende. Yoka udale de mutru mtiti amadu wewe, rao shoto na shimisa, pala ukana ngudjo ka urati, sha ngudjo kana ngudjo ka urati. Ika biye ngwa mwana ni waba kana ngudjo ka urati. Donc, faut que ni kama na uwo, na juwe kamina ta uberge, ngamdjo uberge. Na juwe ata kile roahe, ba, itama ya mndru mwana, kamu yuka unda, mane kamu kupanga mwandu wa hunu. Wono wa romena, ngwa shimbo tira mwato na papier, nungwa zaya, wa hafu itama ya mndru mwana. Na kwa duniani, da bora zalwa, je dole mwali zaya. Baba na redi ni adi amani yo, na uto Muhammadu wo, mdare nge mwana mtiti amani ya dengu mlolo, ajo kasa mndru koko ya tiyo zaya, ya jamdu mema isha haye, parce que bano munda papier mbali. Sha ndo kana imwana ya dauzi angalie, kamujo mwana mwana kama no mdjo ka moto. Hakika za. C'est vrai. Eka tena kabula, ya Mungu jora mokana pvanu nge mzazi, wakati mzazi afanye traitement. Shao ya jambo isi ya bado kana kaswanza mwana, ala kuli hali mke watu mapaka, na mjwari shemeze, mjo shida, mende mwana wori mtapilie, ba Mwenyezi Mungu ya mkia duniani, ya mikazia, na mshikazi mwezi juu pvanu, na makaratasi kujua hunda, mwana uwe atapile roho ya tangalizwa ni bababu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merci beaucoup, maman. Merci beaucoup, merci beaucoup. Wa alaikum salam. Watukufu, Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Mnyezi Mngu yanike wanashe hatru subra na roho nkuu, ha ukaya wendji na wendji wadhumania ze objectif zahao ndo ukaya waprofite owadja nyumeni wakati kao kwadjadjohundra. Wendji wahanyu mlolo wanashe hatru wa maha mishashi. Eka mrengo wana wazalwa pvanu walo na ze nationalité mwa walola raona. Anga mwambiyo ninyi wababa mlo harumwa entsi inu, mlo na ze nationalité. Mbaba ndo yaparo renga mwana azalwa Farantsa, ulo na maha mishashi ya mlola. Impossible. Ngamdjo urenga owana pvanu wana hanyu, wapviro baharini, wadja pvanu. Baanda wao ngwandzao maesha. Yeka wamrengeni ndapvo wandzao sitara. Ngamina wanashe wangu wanambia bo twila wo nde mwana mme hatru. Kuritsaisha wandru waume sha ntsutsaha mwana mme ulo mtsini mwa 40 ans. Namwishiye. Wao wanawashe wa âge de 25 ans. wa âge de 26 ans, bo Twila. Ngamwandzo mdrumme kahuparisa, sha ngamwandzo mdrumme utso mtsini mwa maha 40, e fasira pvo hindri, haukaya wawe djo mkinishiha, wakane mbandru kwamba sentiment. Wakane mbandru kwamba, watsukana baike mbanyandzo mbapvi titi. Yo de mana boka ritsaishi wandru walio na 50 ans, wandru walio na 45 ans, wandru walio na 50 ans quelque. Waunda ora djo handza bo mwana mahatru Thuram eka huwaparisa. Izo zontsi pia nda ila sita la kongo na ya ukaya, norenga mndru mndru hazila nla kagudjo nsikiniya. Halafu nyi de mwarende hama vampire. Mwandzo mndru wanashe watru nayi. Wanashe watru ngwamrenga una uka kwatsina hata shwa. C'est la vérité. Yo de ukweli, ngwadjadjo mrenga niko kana maesha. Ngwandzo mwambiani uka hindri. Izo de ze kweli. Kwadjadjo mrenga niko kana maesha. Shema na mrenga uni ngwandza usitara. Kwa mwanamshe wangu yandzo participer yapvo, 07 48 45 19 33. Écris le numéro là. Mangi Mami. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Je répète, 07 48 45 19 33. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, yadjaanliye owazee wahatru no wadjomba hatru, nane mazababi harumwa entsi inu, wakane mwa roho za imani wadodjuwa ukaya, eka karidjandzo wanashe wahatru, hauka mwanamshe wa mndru tsi ndo mndru yazalwa naye. Ngodjodjuwa ukane mdrumshe yarenge ze dhwamana za kimwanamshe wa mndru, yarenge ze dhwamana za kimdrumshe wa mndru, yarenge ze dhwamana za kimdzadze wa mndru. Ngodjuwa uke mdrumshe yake mwanamshe waho, yake mdzadze haho, yake mdrumshe haho. Yoyo udjuwa mkinishiha. Owanashe wahatru, wanashe wa Komori wandru wanashe wahatru. Wanashe wa Komori wandru wadzadze wahatru. Wanashe wa Komori wandru wandruwashe wahatru. Na riwandze, riwandzize, riwatukuze, wandru hukana baraka. Na rirentsi huka djumwa warenda nayi na watsimbi yambi. Mndru natsirenge makartasi atrende za usoni, haono ya ukaya kapvana ladja yalitso, mdodjoka kapvana ladja yalitso hupva. Mndru djuwa ukana nationalité, hama ndizo mwanamshe hangu na idaya zamba, wazungu wendji walo mondziani walalao. Wazungu wendji walina ze nationalité watsongo urimeya 1 euro na 2 euros. Wazungu wendji walina ze nationalité watsongo urimeya 3 euros mondziani. Wazungu wendji walina ze nationalité watsongo urimeya 50 centimes. Walo mondziani waude wenye ntsi. 50 centimes. Na 1 euro. Halafu nyinyi nganyi nizo, nyi nde mlo mapatron. Nyi nde mlo wazee. Karina upva mndru nafasi arudi wanashe wahatru nayi. Ngadjo ndo nimwambieni, mdjomba wewe, mbaba wewe. Mfunguwe yake tranquille. Yapvo ngodjona, yewe hindri bo Thuram, hata djoka mfunguwa. Ndo yadjo djibu mwanamshe wahe yarudi arungwa mandizo. Mwanamshe wa mndru yalolwa, yado rumiliwa préservatif. Yadola nayi, na yadorongozwa nayi, na yadodeziwa hena usiku. Ndo yadjo karadhi, kapvatsi yadjo karadhi yapvo. Bahi nka ngapvo wandru ikao warengwa wanashe wahatru wawatabisha na warenda nayi, bahi kwatsuna wanaume hao, wanaume hao, mimi mwanamme hao. Mi nde mwanamme hao wanashe wa Komori pia walo harumwa entsi inu. Nyi ngamono kayinu binadamu, mbaba ulo na 56 ans, yalola motro yakana 21 ans, ye motro yalo na 22 ans, rangu usiku yalo de naye, yatsongo mrumiliya kapoti na préservatif, ntsu zada we na ubano zada mi na wo ngodjo tsawa wende zaha, ya Latwif. Ye mzade wo rangu usiku mbaba we yamlola, yatsuparo lela shahula itso tsimbatse, na ntsuhole, na mabawa. Ndizo bahi. Mnyezi Mungu naripvone shari. Ya Latwif. Est-ce que wo binadamu? Ishiya, pvangwandzo kartasi maha mili wa enshi ndawe na mdrumshe, motro mtiti, wamrenga, wamlola, maha mili. Ye motro uyalo djumwa usubisembi. Henu usiku wandzo ulale ndawe naye ngorumiyo kapoti, ngotsongo tsa kapoti, bali kutswandza ya mire. Kudja paro mhula mba hindru ikao ngodjo djibiwa yale. She kursu yaho, djuna la mbatse na djuna la ntsuhole, na kubahi. Wa alaikum salam, mzee wangu mbaba Kafenol. Mnyezi Mungu narisamihi ya Rabbi. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu narinike usubirifu. Mnyezi Mungu narinike wanashe wahatru roho za kiukinaivu. Biki wanashe wahatru warenge wazee wandru maduhazi pvala wandzo waenshi harumwa sura, wandzo waenshi harumwa bardan wa salama. Wahundre wandru waume wasitirifu. Sha lo mndru ngurongo mndru bani hamba bahi yake pvala yarende heshani. Yadwamba ukaya go woza yangu djo ndratsi wende zaho. Witwa maya. Wa alaikum salam ya Latwif. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Dernier appel, 2 minutes, kakapvatsi apara ngaridjo uzia, rimwambieni ya ukaya, karina uzia huwanilwa na washe hatru, hauka ngaridjo ya ukaya, wendji na wendji walola wandru washe ikao uka waka Komori dawo nao kwadja, wanashe kwadjadjuwa kubali, kwadjadjukana wahadja nao, sha wadja pvanu wakubali walola na wandru hama nda wanu, ha sitara na mahaba, ili wayenshi harumwa ndola idjoka ya tranquillité. Sha wendji ngwalola wanashe hatru juste, ili wawarende nayi, ili wawasubise, wanashe hatru wendji walo pvanu watabihao, ikao la plupart yahao ngwatsaho walolwa ni wandru maduhazi wadjoshinda wawazaye, ili waenshi harumwa sitara, iyo nde contre wandru maduhazi wadjihantsi djumwa ukaya wo ngwao mabogosi, olewa, ngwao wandru mababa mabogosi, wandru mababa magubosi makaliboshi, ikao baadhwi yahao wake djumwa usubise, walo harumwa taabu na mashaka. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, Mnyezi Mungu yarinike mwiso mwema, Mnyezi Mungu yadjaanlie sitara, Mnyezi Mungu yaripvuwe no wanadamu wa pewu, Mnyezi Mungu yarinike mbapvi kwamba imani, yarinike na taufiki, ridodjuwa ukaya, ye mwanamshe hazalwa, ye mwanamme yazalwa, mdru natsidje manga djadji hadaliya, hauka ngaridjo kaya 90% yaho wababa walo Farantsa pvanu, owendji wahao ngwarumiao madzina tso yahao, yapvo namrentsi holi casser les couilles, hauka kamdjazalwa ni Macron, kamdjazalwa ni Mélenchon, kamdjazalwa ni wadunga hao. Salam alaikum. Wa alaikum salam, mwana mtukufu Nchirani. Baba Kafenol. Mshelewa. Ah, salama, salama mzee wangu mtukufu. Idi Mubarak. Alhamdulillah. Na baada sinin. Mashallah. Ngasondziani, ritsokora salamu ra mpango wendao. Mashallah. Ngapvo raona basi marle salamu, djoka na khair na baraka na sontsi pia si maislamu, insha Allah. Amina, insha Allah. Ah, wange mpango wa leo. Salamu City. Bise tsurongo mwisoni. Yahe mwana yalolwa ni mze ya mdundu hatsi djao. E mze ngena 56 ans ya mlola, e motro apvasa nde alona 23 ans. Ikao wafanya maha mili ndaye ne mwanamshe woyi. Sha hamwambiya uka kana uzade naye, yapvo enu wakati andzo amwendelee ngutsongo rumia capote, préservatif. Finalement, ngumwambe mwanamshe uka yesha upviha pvanu papier, ntsina uhunikazo, ntsina uzada mi nawe. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yapvo mbaba woma, ngudjo subuti yambe hala msiri na la swali yidi. Ngudjo amba nguswali zini zitsanu hali za usiku, eba nguziswali. Eba Mwenyezi Mungu mwanadamu, Mungu mshambizwa naye. Mets le cœur, s'il vous plaît. Oui, hambizwa naye. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Eba ni mna mwana hama nduwo, enge pvanu haka hando kamza semba karatasi. Mubaraka, kwa maheri. Wenji. Weshiyo. Ewa. No, pvanu na mwana mtiti tu ya renga Mungu hazo, ne, wanu nga wanadamu kawo, wo kwanza mantru mabani hawo. Wawa. Sha uhandu ndo dati ngwa tu hando. Ijo mkini sheke mwana uwe mana amba ngwa ngwa dati kama karatasi. Uke makaratasi na ndwenje ajo pasa shababi bani haya. Ndi helo de sitara. Voilà, ya sitara. Kautsa sitara. Wale tsogeze ngeza ndugu za makaratasi zile zitendeza hosoni, katsungo zuzumila wandru. Wallah. Katsungo zurumiliya wanashe hatru, wanashe hatru wazulumilwa, wandru wa umma hawo. Yewe, subhanallah. Wandru shela Mwenyezi Mungu. Wono, na we baba wo mdjoro, hapvo mavu yambe, kwezi ndwe nukayi Idi Mubarak. Wonelewa, na bambe cheka chupatu chefa siri ndani ibada shinu. Ha? Subhanallah. Kati chupatu shinu ibada shinu bo. Halafu, na mwana pvahe ngutsokubali pvaharumilwa kapoti. Non, non, pvanu apvaha ze ntsu zinu, ngasina mezi mili, parce que pvala ho mwando ni yamlola, omwaha wa mwando, embaba kandza hado zirumia, hende motro amba ukaya izo ngami waratsu djontra wade, hende haplanisha, omwaha wapvo wahisa, omwaha wandisa omwaha wa pvili, emotro haono ya ukaya non, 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 ketsubidi hende hatowa ula mpira, yakaya henda yatria, ula mbaba baanda hadjuwa kaye mwanamshe hende hatowa ula mpira, hende hulu karto la kapoti hadja ntso dahoni. Halafu ngasina mezi mili, emotro hamwambia ukaya kutsina dula unikomeya, eka ipasa utriye mdru wo tsena. Ehe. Nguna mnike mvuya mnike kibala, inshallah. Amina, inshallah. Inshallah. Apvo nge apvo mimi zana tsukandza na suzi mbaba uwo. Nimwambie ukaya, kari Mwenyezi Mungu. Kari Mwenyezi Mungu. Yapvo ngula tsu wana. Yapvo nguhini. Eka katsuono ka uyu mwana djumzaya. Apvaha nge mdrumshe wahahe. Mna kile ma jumla kwa nge mdrumshe wahahe. Sha na rade kari Mnyezi Mungu. Subhanallah. Wana, mtsi za zendjeza, wakati lukanya re Mnyezi Mungu. Wana, ya zeze ndrongo izo, bayi tsi ndo djisongeze mwana ye mdundize, mwanamshe wa ye mdundize, ika hasa naye. Apvo nge mbapvi nyatsoka nde nendjeze yapvo. Apvo ye mwanamshe ya unokaya, apvo nge apvo keri, zitsinjani, bayi kena kiri, na mdjeni, ntsola. Ah oui, parce que ha demande ya mfungu, we kade helilo, wewe. Ba kade hadi apvo babu kapvatsi ndola, apvo kukira mkanu, sina mdjuwa. Ba usilamu watu kodja uruhusi, hadi mwanamshe ya lolwa, adorumilwa kapvoti. Subhanallah. Apvo ye mwanamshe apvo na reka décision yahahe yambe no, kangwa dungu hali na buka ire. Ba mingi, ngono, nge na djona mana kandza nendjeze yapvo banga, sinzi, anja ntso kandza ni, sekilisuke yewe, emba ba wo kari Mnyezi Mungu. Rara ntsize makataba zingudjo fazire ntsi pvo tasi. Ewa. Ze kartasi izo ngudjo fazire ntsi. Neka haza mwana, we mwana uwo. Ngudjo hundru ha Mnyezi Mungu, hundru ha wanadamu. Haka yeka ha. Arrête. Nguna rema mbaba wala badani ke yazi, yazi. Mbaba he mwana woyi. Ewe, karesheleya. Aya, apvo marahaba mendji mwana. Marahaba mendji mbaba Kafenol, merci beaucoup. Merci beaucoup, Mnyezi Mungu na udjaze heri. Watukufu, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Ho handza he Rabbal Alamin, yaridjaanliye he kudratillahi ya Mnyezi Mungu, rike wanadamu washelezana zembi ne zendjema, zembi ne zendjema, ho handza he Rabbal Alamin, wakati kao je suis en direct. Wakati kao sontsi pia hani mdru ngwandzo ya hise ndro, yende ndro. Hauka ngaridjo ka eka si ngaridja protéger wanashe hatru, kapvatsi mdru djo wa protéger. Eka karidja wapvama, kapvatsi mdru djo wapvama. Mwanamshe hatru, Mnyezi Mungu nahutukuze, yahunike usubirifu, t'inquiète pas, ba ça va changer. Ye mbaba ngudjo changer, hau yahunike ze twalaka zaho, ne mahari yahaho, djo uparise bani yaho yahulole. Sha izo nadjo andza nimwambiye ukaya, emzade weyi hahwandza, hobaki nde nawe, pendant 2 ans za kamili, djumwa souffrance, uke djumwa mtabisha, uke djumwa mrenda nayi, hahwandza, hahukele ntsiza, kadja hutsimbiya mbi, izo bidi udjo kaya kuna uparisa jeune hama ndoyi, wambe ngomdjuwe hau ngomtsabuso, itso tsi ndoyi. Zo ndjo kandza nuhambiye mze wewe, mfunguwe. Hau urentsi, le ulatse le carton la préservatif, ubaki ndawe ne mdrumshe waho, mfanye maesha, bayi kadja hudunga ha kartasi, hata mpaka nde yapvo, longue vie à vous. Eka Mnyezi Mungu harantsi namwe, insha Allahu, ngaridjo hudja neze sujet zahatru, wakati kao ngari amini uka ngarambo ha sababu ya Mnyezi Mungu, rimwombe Mnyezi Mungu kaya eze ndo na izi change, ho usiku mtukufu wa leo wa Eid, Mnyezi Mungu adjaanliye uka umalaoni hanyu nganyu wanono hanyu tsi pia hata mpaka nde yapvo.